Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Mreḥba yes-wen akk i tikkelt nniḍen. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen di live n wass-agi-nni. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Nerju ad d-kecmen waytmaten d taysetmatin. Si leɛḍil ad d-kecmen, wa nkumaṣit. Akka neɛreḍ ad nekcem-d cwiya zik i wakken ad neṭṭef kra les commentaires, ma profiter. Alléluia, alléluia, alléluia. Bonsoir mon frère Mohamed, Dieu vous bénisse, Dahbiya, Marguerite, azul fell-am a wetma, Dahbiya, Rebbi ad kem-ibarek, soyez bénie. Akka tanemmirt a wetma. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Donc aql-aɣ sur deux plateformes aytmaten taysetmatin. Donc aql-aɣ sur la plateforme Facebook et la plateforme aussi YouTube en même temps. Donc ma yella tsellem-d, init-aɣ-id, xedmet-aɣ-id un signe d akken tsellem-d. Yami Fati, azul Yami Fati, azul a wetma, Rebbi ad kem-ibarek, soyez bénie. Akka. Karim Ḥanic, azul a gma, Rebbi ad k-ibarek, Dieu vous bénisse toujours, Rebbi ad k-ibarek ula d keččini a gma, soyez bénie. Bibras Muḥemmed, tanemmirt, Rebbi ad k-ibarek, soyez bénie. Ḥamid, azul fell-ak a Ḥamid, nettsellim aṭas fell-ak, amek i tettiliḍ, Rebbi ad k-ibarek. J'espère bxir akk i tellam. Ur ẓriɣ ma yella tsellem-d a gma Ḥamid, xdem-d un signe ma yella le son n'est pas saturé, ma igerrez. Nadia, très bien, 10 sur 10. Wetma Malika, bonsoir, gma Muḥend Ameqqran, Malika si Paris, azul a wetma Malika. Yelli-s ugellid, azul, mon frère, j'espère que tu vas bien. Saḥit a wetma, Rebbi ad kem-ibarek, soyez bénie. Donc Ḥamid iqqar-d 10 sur 10. Tanemmirt a gma Ḥamid. Azul Ḥasan, azul fell-ak, Rebbi ad k-ibarek, ɛeslama-inek. Labas, nḥemmed Sidi Rebbi. Rachel Sagesse, bonsoir tout le monde, Dieu vous bénisse au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Soyez bénis aussi. Farch Hadman, azul a gma, Rebbi ad k-ibarek. Hamid Bikari, Hamilton Bekiri, 10 sur 10, Rebbi ad k-ibarek, soyez bénis. Karim, 10 sur 10. Azul a gma Jugurta, mes salutations, cher frère, ula d keččini, nettsellim aṭas a gma Jugurta, Rebbi ad k-ibarek, ay aqeddac n Sidi Rebbi, Rebbi ad k-ibarek. Alléluia, alléluia, alléluia. Donc live n wass-agi nettkumaṣi akka ɣef 3:15. Donc nekcem-d cwiya zik akka, ad nprofiti cwiya les commentaires. Ad nwali quelques commentaires n waytmaten d taysetmatin. Wa nkumaṣi si leɛḍil ad d-kecmen waytmaten. Alléluia, que le Seigneur vous accompagne. Merci, saḥit a gma Jigurta, ula d keččini Rebbi ad k-ibarek. Tanemmirt-inek. Yelli-s ugellid, ad k-ibarek Sidi Rebbi a gma. Azul a gma, azul a Nwara, nettsellim aṭas fell-am a Nwara, j'espère bxir i telliḍ. Rebbi ad kem-ibarek, akka ttsellimen fell-am aṭas aṭas. Alléluia, soyez bénis, Rebbi ad ken-ibarek aytmaten taysetmatin. Alléluia, alléluia, alléluia. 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 Donc, ur nettɛeṭṭil ara nkumaṣi aytmaten taysetmatin. Juste kan ad nwali kra n lecɣal, nkumaṣi. Alléluia, alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur, alléluia. Cabḥa Ben Ɛmur, azul fell-awen, Ṛebbi ad k-ibarek a gma, Ṛebbi ad kem-ibarek a wetma. Acbayli, Acbayli, azul ameqqran, azul fell-ak ula d keččini. Azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, akka soyez bénis. Lbaraka n Sidi Ṛebbi akk fell-awen, fell-akent, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Donc, aql-aɣ nniɣ-d sur deux plateformes, aql-aɣ sur Facebook et YouTube. Donc, widak ur nesɛi ara Facebook, zemren ad ɣ-d-ḍefren sur YouTube. Aql-aɣ deux plateformes diɣen aussi sur deux pages Facebook, Salvation Media 7 akked la page-nni-inu Muḥend Ameqqran. Donc, aslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-awen, fell-akent. Naǧat Nayit, azul fell-awen, azul a wetma Naǧat, Ṛebbi ad kem-ibarek, soyez bénis. Akka merḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin, wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-awen, fell-akent. Alléluia. Bɣiɣ akka ad nerret lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad nkumasi. Alléluia, alléluia, alléluia. Yeḥya Menṣuri, sslam n Lmasiḥ fell-ak, srid si Rafur. Azul fell-awen, ad ken-ttsellimen akk aṭas ay waytmaten si Rafur. Sslam n Lmasiḥ fell-awen. David, David, amen. Lila, amen. Alléluia. Shalom, mon frère ameqqran, que le Seigneur vous accompagne, gloire à puissant pour toujours, notre Seigneur Dieu Jésus-Christ, éternel Xellaf. Azul fell-ak, ṣaḥit a gma. Milisa, Milisa, azul fell-awen, azul a Milisa, slama-inem, slama-nwen akk aytmaten taysetmatin. Alléluia, alléluia. Lila, azul fell-awen, azul a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek, soyez bénis. Baraka n Sidi Ṛebbi fell-am, fell-awen akkit, aytmaten taysetmatin d-ikecmen, wid ad d-ikecmen di lewqat-agi. Alléluia, alléluia. Ad nkumasi ihi, aytmaten taysetmatin, akka ad nerǧu wiyaḍ ad d-kecmen, ad d-leḥqen. Ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Umeɣlal-nneɣ, Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, axaṭer mebla yes ulac acu nezmer ad t-nexdem. A Baba Ṛebbi aḥnin, ad nerr lewqat n tmeddit-agi gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi aḥnin, ad k-nini ṣaḥit ɣef ṛṛeḥma-k, ṣaḥit a Baba Ṛebbi, imi d kečč i ɣ-ifkan tagnit-agi, i wakken ad neẓẓal, i wakken ad ncafeɛ, i wakken a Baba Ṛebbi ad neḥmed isem-ik, i wakken ad nesselmad, a Sidi Ṛebbi, ad nesselmed awal-ik, a Baba Ṛebbi, ad nsel i wawal-ik. A Baba Ṛebbi, umneɣ belli, a Baba Ṛebbi aḥnin, anda telliḍ tettili lbaraka. Sidi Ṛebbi ɛziz, umneɣ diɣen, a Sidi Ṛebbi, ad tbarkeḍ la journée n wass-agi, ad d-tezziḍ s lmalaykat-inek. A Baba Ṛebbi, ad tesserseḍ afus-ik ɣef aytmaten d taysetmatin i ɣ-d-iṭṭafaren di lewqat-agi, wid i d-ikecmen. A Baba Ṛebbi, ddehna n ṛṛuḥ-ik ɣef live n wass-agi, ɣef lewqat n leḥmadi, ɣef ufaruq n wawal-ik, ɣef lewqat n tẓallit. D kečč ara ɣ-d-ifken une direction d lewhi amek ara nseddu, a Sidi Ṛebbi, ass-agi, axaṭer mebla yes-k, a Ṛṛuḥ Lqudus, ulac acu nezmer ad t-nexdem. Alléluia, alléluia. Ulɛid Mɛemmri, azul a gma. Arif Lyas, amen. Azul fell-ak a Lyas, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka, soyez bénis akk aytmaten taysetmatin i d-ikecmen di lewqat-agi. Ɛeslama-nwen akkit. Alléluia. Ala Yusef, amen, alléluia. Azul a gma Yusef, Ṛebbi ad k-ibarek. Donc, ad nkumasit mebla leɛḍil, akka bɣiɣ ad nesɛeddi un temps de louange, akka i Ssid-nneɣ. Sidi Ṛebbi iḥemmel aytmaten, iḥemmel leḥmadi, iḥemmel mi ara s-nettawi ccnawi. Akka ad nesɛeddi un temps de louange pour notre Seigneur, akka axaṭer il est digne, yuklal leḥmadi, yuklal ccan. Alléluia, alléluia, alléluia. Akka yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad nekcem di Ẓẓabur-agi, di le psaume 84, verset 1 alamma 6. Yenna-k: Que tes demeures sont aimables, Éternel des armées. Yenna-k: Acḥal i cebḥent tmezduɣin-ik, ay Ameɣlal n lɛesakar. Yenna-k: Mon âme soupire et languit auprès des parvis de l'Éternel. Tarwiḥt-iw tlehhet akka deg ifergan n Umeɣlal. Mon cœur et ma chair poussent des cris vers le Dieu vivant. Lǧessa-w akked wul-iw ttsuɣun ɣer Yillu yeddren. Yenna-ak, le passereau même trouve une maison, et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Yenna-ak, tifilellas d iẓiwcen ttafent lɛecc anda ara ddarin. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu. Akka idekwanen-inek neɣ afakan-inek, ay Ameɣlal lɛeṣakar, ay agellid-iw, ay Illu-iw. Heureux ceux qui habitent ta maison, ils peuvent te célébrer encore. Amarrez deg win iddurin axxam-ik, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, axaṭer ad k-sfugglen i lebda. Heureux ceux qui placent en toi leurs appuis. Amarrez deg win isersen lettkal-nsen, tekkan akka ɣer fell-ak. Ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Ttafen-d iberdan msawan, ay Ameɣlal. Taseddart tis setta, ack-itt. Lorsqu'ils traversent la vallée de Bekaa, ils la transforment en un lieu plein de sources, et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Yenna-k, mi ara d-ɛeddin i teɣza n tili imeṭṭi, yenna-k, ttarran-tt d taɛwint. Akka, yenna-k, ageffur ikkat-d dinna, i dinna i d-isrusuy lbaraka. Umneɣ belli akka di tilti n Sidi Ṛebbi ad d-isers lbaraka-ines, ad d-isers ageffur-ines, akka s lbaraka tameddit-agi, akka la vallée de Bekaa, xas ad nɛeddi di tizi, qqaren-as la vallée de Bekaa, meɛna-s d tizi n imeṭṭi. Xas yella lqerḥ, xas yella lfacal, ɛeggu, mi ara d-nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, yettarra-tt d taɛwint, yettarra-tt akka d taɛwint n lbaraka. Umneɣ Sidi Ṛebbi ad aɣ-ibarek tameddit-agi, ay atmaten taysetmatin. Alléluia. Wa nesɛeddi un temps de louange. Alléluia, alléluia. Nemlal-d deg uxxam-ik, la ɣ-nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, Sidna Ɛisa ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli i wakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli i wakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, Sidna Ɛisa ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Nrefd ifassen ar ɣur-k, nrefd ifassen ar ɣur-k, tamuɣli-nneɣ ar ɣur-k, i wakken ad k-neɛbed. Nrefd ifassen ar ɣur-k, tamuɣli-nneɣ ar ɣur-k, i wakken ad k-neɛbed. Nrefd ifassen ar ɣur-k, tamuɣli-nneɣ ar ɣur-k, Sidna Ɛisa ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli wakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli wakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Halleluya, halleluya. A Baba Ṛebbi, ndukkel-d tameddit-agi i wakken ad nessali isem-ik, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, ndukkel-d i wakken, a Baba Ṛebbi, ad neɛbed isem-ik, ay Ameɣlal, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, tanemmirt imi ɣ-txedmeḍ aṭas n lxir, aṭas n leḥsan i d aɣ-txedmeḍ. Ṣaḥit imi d aɣ-tesselkeḍ, ay Ameɣlal. Nemlal-d deg uxxam-ik, deg ifergan-ik, di tiltin-ik, ay Ameɣlal, tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, anda telliḍ tettili lbaraka. A Baba Ṛebbi, isem-ik ad yali sennig yismawen tameddit-agi, ay Ameɣlal. Ad nesfuggel, ad necnu lɛezz-ik, ad necnu temɣer-ik, ay Ameɣlal. Acḥal i tcebḥeḍ, acḥal telhiḍ, acḥal telha tɣimit yid-k, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Baba Ṛebbi. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Ṛṛuḥ Lqudus. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya. Neḥmed-ik, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Neḥmed-ik, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Neḥmed-ik, ncekkeṛ-ik a Sidna Ɛisa. Yettubarek yisem-ik di tudert-nneɣ. Neḥmed-ik, ncekkeṛ-ik a Sidna Ɛisa. Yettubarek yisem-ik di tudert-nneɣ. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di tudert-nneɣ. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di tudert-nneɣ. Neḥmed-ik, ncekkeṛ-ik a Ṛṛuḥ Iqedsen. Barek Ɛisa di tmezgida. Neḥmed-ik, ncekkeṛ-ik a Ṛṛuḥ Iqedsen. Yettubarek Ɛisa di tmezgida. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Neḥmed-ik, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Neḥmed-ik, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Orama sandarina mavai. Rimina sandarinia mama. Alléluia, alléluia, ad ittubarek yisem n Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, ad ittubarek yisem-ik. Sidi Ṛebbi, kečč yellan d ababat, ad nbarek isem-ik, a Baba Ṛebbi. Ad nbarek isem-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nbarek isem-ik, a Ṛṛuḥ Lqudus. Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef ṭṭbiɛa-inek. Ad nseǧǧed zdat-k, ad nseǧǧed zdat-k, ay Ababat, ay Anemmit, a Ṛṛuḥ Lqudus, kečč yellan d Ṛebbi yiwen. Ṣaḥit ay Ameɣlal ɣef ṛṛeḥma-k, ɣef lehhu-inek, imi tfazeḍ, telhiḍ ay Ameɣlal. Halleluya. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik ɣef wayen akk txedmeḍ di lḥayat-nneɣ, di tudert-nneɣ, imi d kečč i ɣ-iselken. Ṣaḥit ɣef tudert n lebda. Ṣaḥit ɣef usteɛfu. Ṣaḥit ɣef ṭṭmana, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, d kečč i ɣ-iselken. Nella nḍaɛ, nella d imcumen, nella mebla iswi. Nella di tkelwa n lmut, di ṭṭlam. Meɛna ass-agi tewwiḍ-aɣ-id a Baba Ṛebbi ɣer tgelda-inek. K-iniɣ ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit ay Ameɣlal. Ad ittubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi. Ad ittubarek ṛṛuḥ-ik. Ad ittubarek wawal-ik i yellan d mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ di tlemmast-nneɣ. Baba Ṛebbi, s leqder, s wannuz d ṭṭaɛa ad nseǧǧed zdat-k. Kul ad nṣub keččini ad taliḍ sennig yismawen, ay Ameɣlal, haliluya. La gloire, lɛaḍima i Umeɣlal, haliluya. Lɛaḍima, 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 izimer. Lɛaḍima, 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 izimer. Ad nessali isem-ik, ad necnu leḥmadi, d izimer n Ṛebbi yeddren. Netta i d Ameɣlal, yuklal tagelda, izimer n Ṛebbi yeddren. Ad nessali isem-ik, ad necnu leḥmadi, izimer n Ṛebbi yeddren. Netta i d Ameɣlal, yuklal tagelda, izimer n Ṛebbi yeddren. Gloire, gloire, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire, gloire, gloire à l'agneau, car il est glorieux et digne de régner, l'agneau est souverain. Nous élevons la voix pour l'adorer, l'agneau est souverain, car il est glorieux, car il est glorieux et digne de régner, l'agneau est souverain. Nous élevons la voix pour l'adorer, l'agneau est souverain. Lɛaḍima, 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 izimer. Lɛaḍima, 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 izimer. Ad nessali isem-is, ad necnu leḥmadi, izimer n Ṛebbi yeddren. Netta i d Ameɣlal, yuklal tagelda, izimer n Ṛebbi yeddren. Gloire, gloire, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire, gloire, gloire à l'agneau, car il est glorieux et digne de régner, l'agneau est souverain. Nous élevons la voix pour l'adorer, l'agneau est souverain. Agneau est souverain, car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous élevons la voix pour l'adorer. L'agneau est souverain. Ad nessali isem-is, wa necnu leḥmadi, izimer n Ṛebbi yeddren. Netta kan i d Ameɣlal, yuklal tagelda, izimer n Ṛebbi yeddren. Alléluia, alléluia. Oui, Seigneur, tu es glorieux. Tu es digne d'être loué, Seigneur. D ṣṣeḥ, ay Ameɣlal, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ tamanegt. Baba Ṛebbi, ad neknu zdat-k, wakken ad k-nɛeḍḍem. Lɛaḍima, lɛaḍima, tamanegt, tamanegt i Umeɣlal. Izimer n Ṛebbi ɛlayen. Ozana, Ozana. Izimer ɛlayen. Tu es digne d'être loué, Seigneur. Tu es digne d'être adoré, Seigneur. Tuklaleḍ lɛibada, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccan d leqder, ay Ameɣlal. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia. Il est digne, ay atmaten, yuklal ccna-agi, yeqqar-d lɛaḍima, lɛaḍima. Akka, deg ussan-agi, ay atmaten, taysetmatin, l'église merra n ddunit tesfugul akka di ssmana-agi, parce que qrib akka, d la semaine i d-iteddun, akka, ttfitin akk la plupart des églises ayen mi qqaren Esther, donc qqaren-as la Pâque, donc d lmut d ḥeggu n Sidna Yasuɛ Lmasiḥ. Mi uqbel di ssmana-agi, d asmi d-ikcem akka Yasuɛ Lmasiḥ, di ssmana-agi ttfitin tikecmin i d-ikcem Yasuɛ Lmasiḥ akka ɣer Yurucalim ɣef umerkub, akka ɣef teɣyult, akka yerkeb aɣyul, ttɛeggiḍen, cennun, Huzana, Huzana. Akka, imi d-ikcem tamdint n Lquds, ttɣennin akka, lmalaykat cennunt, ttḥemmident deg igenwan, akka, agellid igelliden. Umneɣ belli Sidi Ṛebbi di lewqat-agi, umneɣ nessuli-yas akka leḥmadi i Yasuɛ Lmasiḥ, nessuli-yas akka ccnawi-nneɣ i ugellid, axaṭer il est digne d'être loué. Yuklal leqder, yuklal ccan, yuklal ad yettwaḥmed yisem-is akka i dayem, i lebda. Akka aṭas i ɣ-d-iqqaren, llan yemdanen ak qqaren acuɣer tettḥemmidem s la musique, neɣ, Sidi Ṛebbi yuklal, ay atmaten, Sidi Ṛebbi yuklal ad s-nefk ccnawi-nneɣ, ad s-nefk allal-nneɣ, leṣwat-nneɣ, ayen akk yellan akka d ttawil, ayen akk yellan, Dawed yenna-d, ayen akk yellan deg-i ad yeḥmed Sidi Ṛebbi. Akka ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ, ad s-necnu, ad t-nesfugel, axaṭer yessefṛeḥ ulawen-nneɣ, axaṭer ixdem-aɣ aṭas n leḥsan, axaṭer d Ameɣlal, axaṭer yuklal, axaṭer isem-is meqqer sennig yismawen. Halleluya, halleluya. Mreḥba yes-wen akk, ay atmaten, taysetmatin, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Akka, donc, wid i d-ikecmen akka, tura kan i d-ikecmen, mreḥba yes-wen. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen, mreḥba yes-wen akk i wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Donc, ass-agi, c'est la journée, la semaine-nni iɛeddan, c'est la journée d'intercession. Ass-agi ad yili d aselmed, akka di ddurt, twalam ddurt nxeddem d l'intercession, ass-agi ad yili d aselmed. C'est très important, ay atmaten, aselmed n wass-agi. J'espère ad teqqimem akked-neɣ ɣef wayen yeɛnan zzwaǧ, axaṭer nexdem-d les séries ddurt-nni iɛeddan, akka les semaines iɛeddan, ddwarin iɛeddan, aṭas les enseignements d-nexdem ɣef wayen yeɛnan zzwaǧ, nehḍer-d akka di les semaines iɛeddan, nmeslay-d ɣef tiǧǧin, akka l'enseignement amezwaru, nenna-d belli argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s i wakken ad yeddakel d tmeṭṭut-is. Nxeddem-d un enseignement spécialement, nessefhem-d d acu i tt-iǧǧin, lmeɛna ad yeǧǧ urgaz tameṭṭut-is. Nessefhem-d diɣen i l'enseignement wis sin, nehder-d ɣef l'attachement, yeɛni lmeɛna-ines argaz ad yattaci neɣ ad icudd ɣer tmeṭṭut-is. Nehder-d d acu, nessefhem-d d acu i d l'attachement, wagi c'est un enseignement iɛeddan. Di l'enseignement wis tlata, nmeslay-d ɣef uqerru neɣ ayen umi neqqar la tête. Akka nenna-d d akken d argaz, le rôle du mari d argaz, imi yettunefk le rôle-agi d akken ad yili d aqerruy. L'enseignement wis rebɛa, nmeslay-d ɣef l'assistance neɣ le rôle akka n tmeṭṭut, lemɛawna, ad tɛiwen, ad tili deffir n wergaz-is, ad tili c'est une assistante akka, d tin ara yeddun, d tin ara yefken afud i wergaz-is. Nehder-d d acu-tt l'assistance-agi, nessefhem-itt-id di l'enseignement diɣ iɛeddan. Nemmeslay-d diɣ l'enseignement iɛeddan, l'enseignement wis xemsa, aselmed wis xemsa, ɣef leḥmala. Nenna-d belli leḥmala, c'est la responsabilité du mari. Argaz yettunefk-as neɣ d lmes'uliya fell-as i wakken ad iḥemmel tameṭṭut-is. Nemmeslay-d diɣen ɣef la soumission, l'enseignement, yiwet n ddurt, nehder-d ɣef annuz neɣ lxuḍuɛ s taɛrabt i s-qqaren, le rôle de la femme. Nenna-d belli tameṭṭut ilaq ad tanez i wergaz-is. Nehder-d d akken di twacult, amek, d acu d lmeɛna n wannuz, di ddurt iɛeddan. Nemmeslay-d diɣen aussi di la semaine iɛeddan ɣef la belle-mère, donc wagi, donc tislit, akka, tameṭṭut akkagi, baba-s neɣ yemma-s n wergaz, akka tameṭṭut ma tezweǧ, donc timɣaren-is, ɣef yemɣaren, amek i ilaq ad teddu, amek i ilaq ad ddun les couples daxel, par rapport ar imawlan n wergaz-nni, par rapport ar imawlan n tmeṭṭut-nni, xaṭer tikwal ttilin les ingérences, c'est pour ça i d-newwi l'enseignement. Ass-agi ad yili d aselmed wis tmanya, ad d-nemmeslay ɣef uṣurdi daxel n twacult, ɣef uṣurdi daxel le couple neɣ le mariage. Ass-agi ad yili d aselmed n wass-agi ad yili ɣef uṣurdi. Donc, ad nwali la vision biblique de l'argent, ad nwali d acu d-iqqar akka wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan aṣurdi daxel n twacult, neɣ daxel le mariage, neɣ daxel n zzwaǧ, neɣ daxel le couple. Ad nemmeslay tanqiḍt tis snat ɣef l'unité dans le couple face aux finances, ad nwali tadukli n wergaz akked tmeṭṭut deg wayen yeɛnan aṣurdi, ad nwali amek i ilaq ad ddun akka. Tanqiḍt tis tlata, le troisième point, on va parler sur les causes des problèmes financiers et comment les surmonter. Ad nemmeslay ɣef les problèmes neɣ uguren i d-yettilin gar wergaz akked tmeṭṭut-is deg wayen yeɛnan iṣurdiyen, amek i nezmer ad néviter les problèmes daxel n twacult. D wagi i d l'enseignement akka n wass-agi, n tmeddit-agi. C'est un enseignement diɣ très important, aytmaten. Ssarameɣ ad teqqimem akked-neɣ, axaṭer c'est très, très important, aytmaten. Tikwal ttilin wuguren gar wergaz akked tmeṭṭut deg wayen yeɛnan iṣurdiyen. Donc, llan kra iɛekkiren, ad nwali d acu i d-yettilin d ssebba gar akka iɛekkiren neɣ les problèmes i yettmagar wergaz akked tmeṭṭut-is deg wayen yeɛnan iṣurdiyen. Donc, ad nwali comment gérer, ad nwali amek ara nelḥu, amek ara neddu akked lecɣal-agi, ay atmaten, taysetmatin. Alléluia. Donc, ad nkumasi aselmed n wass-agi, mebla leɛḍil, ad nkumasi, ay atmaten, taysetmatin. Ad nwali la vision biblique de l'argent. Ad nwali d acu i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, d acu i d-imeslay wawal n Sidi Ṛebbi, d acu i d tamuɣli n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan zzwaǧ, ay atmaten, taysetmatin. L'argent n'est pas mauvais, mais c'est l'amour de l'argent qui l'est. Akka, donc, aṣurdi, ilaq ad nẓer, ay atmaten, taysetmatin, aṣurdi mačči i diri-t. Akka, qqaren-ak, yella yiwen lemtel, yenna-yak: l'argent est un bon maître, mais c'est un mauvais serviteur. Akka, c'est un mauvais maître, mais c'est un bon serviteur. Pardon, qelbeɣ-t. Donc, aṣurdi d serviteur, d akli, akka, ad k-iqdec. C'est un bon serviteur, c'est un mauvais maître. Akka, ḥader ad tesɛuḍ d sidi-k, ḥader ad tesɛuḍ d le maître-inek. Akka, c'est pour ça, aytmaten, ugur iṣurdiyen Mačči d tudirin i diri. Mi ad nwali amek i yezmer ad yili iṣurdiyen d aɛekkar, aytmaten taysetmatin. Donc, iṣurdiyen mačči d tudirin i dirin, mais tikwal ma yella ur ten-nessin ara ad ten-nejjiri, ma yella ur neḥkim ara fell-asen, ma yella ur ten-nerra ara c'est un esclave, axaṭer aṣurdi ilaq ad t-terreḍ c'est un serviteur, akka ad k-iqdec, neɣ ad yili au service-inek, mačči d le maître-inek. Wagi i d ugur, aytmaten taysetmatin. Conflits familiaux sont souvent attribués au manque d'argent. Mais la vérité est que l'accusé lui-même, c'est un amoureux de l'argent. Acḥal akka n wid i yettakkuzin wiyiḍ, as-inin akka txuṣṣeḍ akka deg uṣurdi, neɣ yezmer ad takkuzi tameṭṭut argaz-is, neɣ peut-être ad as-tini ulac iṣurdiyen, ulac les finances, mais ugur tikwal mačči deg win akken i ixuṣṣen, mais tikwal yezmer ad yili deg wayeḍ nniḍen, tellement iḥemmel diɣen aṣurdi, xaṭer yezmer ad yili yiwen ixuṣṣ deg uṣurdi, wayeḍ-nni yesɛa diɣen ṭṭmeɛ. Akka leḥmala uṣurdi d ugur, akka d ugur, aytmaten taysetmatin. Lorsque vous pratiquez le contentement dans votre vie, vous pouvez prendre le rôle de vos problèmes financiers. Mi ara tkontroliḍ, mi ara tesɛuḍ le contentement di le couple, aytmaten taysetmatin, nniɣ-d mačči d aṣurdi i diri. Mais ilaq ad nesɛu leqniɛa, ayen umi neqqar le contentement. Le contentement, lmeɛna-ines, mačči alamma sɛiɣ c'est des milliards, akka xas ad sɛuɣ drus, akka tjerniṭ ahat, neɣ ad sɛuɣ ciṭuḥ uṣurdi, mais ma yella sɛiɣ daxel-iw leqniɛa, d leqniɛa akked ṣṣeḥ, aytmaten. Axaṭer amdan, ass-agi d acu i yettawin imdanen akka ttakren, neɣ ttruḥun ad akren aṣurdi, neɣ ad détournin akka des fonds, zemreḍ ad tafeḍ yiwen yeṭṭef akkagi amḍiq ɛlayen, ad tafeḍ yettaker. Acuɣer? Parce que d ṭṭmeɛ. Ulac le contentement, aytmaten. Ma yella ulac le contentement, c'est un problème daxel, s umata, ama deg umdan, et particulièrement ad d-heddreɣ daxel le couple. Donc, ma yella ulac leqniɛa, argaz ur yesɛi ara leqniɛa deg wayen yeɛnan aṣurdi, tameṭṭut ur tesɛi ara leqniɛa, ad ilin les problèmes. Xaṭer yezmer ad tafeḍ argaz-nni yettṣerrif aṭas, akka ad tafeḍ yezmer lḥal d amecḥaḥ, akka yezmer ad tafeḍ diɣen, ad tafeḍ ur yesɛi ara aṣurdi maḍi maḍi, yezmer ad tafeḍ tameṭṭut-nni, ad tafeḍ tḥemmel iṣurdiyen, ad tafeḍ c'est une matérialiste, donc tḥemmel aṣurdi. Donc c'est un problème. Ma yella argaz neɣ tameṭṭut ur sɛin ara leqniɛa deg-sen, ma yella ur jirin ara annect-agi, yezmer ad ilin iɣeblan ar zdat, aytmaten taysetmatin. Nkemmel. Di 1 Timothée, ad nwali d acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Que dit la parole de Dieu dans 1 Timothée 6, verset 10? Ad nwali. Car l'amour de l'argent est une racine de tous les maux. Et quelques-uns, en étant procédés, se sont égarés loin de la foi et se sont jetés eux-mêmes dans bien des tourments. Di tabrat tamezwarut n 1 Timothée 6, taseddart-is 10, axaṭer ṭṭmeɛ n yidrimen d ssebba n kra n wayen yellan n diri. Twalam, aytmaten, ṭṭmeɛ n yidrimen d netta i yettilin d ssebba n wayen n diri. Tettwaliḍ ass-agi gar waytmaten ttnaɣen. Acuɣer i ttnaɣen waytmaten ass-agi? Daxel ad d-tafeḍ tawacult d aytmaten, et pourtant d yiwen idammen, ils ont le même sang, akka des frères, akka deg yiwen ssqef, deg yiwet n twacult, deg yiwen uxxam, mais ad tafeḍ kecmen-d wuguren. Acuɣer? Parce que iṣurdiyen tikwal yezmer ad divizin. Yezmer ad ilin wuguren gar imawlan, yezmer ad ilin wuguren gar, ass-agi ttnaɣen yimdanen, ass-agi ad twaliḍ ttemsengaren lɣaci, wa ineqwa ɣef ddemma uṣurdi. Akka yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak Nnbi Sliman, yenna-yak imdanen ttazzalen i wakken ad d-yali nnig wa. Ass-agi ad twaliḍ imdanen, la concurrence, anwa ara yesɛun aṣurdi akteṛ ɣef wayeḍ. Xaṭer acuɣer? D leḥmala uṣurdi, xaṭer d ṭṭmeɛ, ulac le contentement. Donc acu iḍerrun? Donc amdan tellement iḥemmel lmadda, iḥemmel aṣurdi, yettazzal, dɣa yettɛaraḍ ad d-yekk nnig wiyaḍ, aytmaten. D netta, yenna-yak aṣurdi d netta i d ssebba n waṭas n wayen icemten. Llan kra itebɛen cci-agi n ddunit, ffɣen i ubrid n Lmasiḥ. Yenna-k llan kra beɛden, ḍefren cci n ddunit, beɛden ɣef Lmasiḥ, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ḍurren tirwiḥin-nsen, sseɣlin-d ddhem ɣef yiman-nsen. Twalam, sseɣlin-d ahuddu, neɣ ma zemreɣ ad sseɣlin-d lhem, akka d lhem fell-asen. Donc, d amdan i d-ittawin s ufus-is, ay atmaten, taysetmatin, akka leḥmala n uṣurdi, nniɣ-d, ay atmaten, d ayen iweɛren aṭas, aṭas. لأن محبة المال أصل لكل الشرور، الذي إذا ابتغاه قوم ضالوا عن الإيمان وطعنوا أنفسهم بأوجاع كثيرة. Donc, twalam aṭas ass-agi iṣurdiyen, aṭas n wayen n diri i d-ttawin, ma yella ur nessin ara ad ten-njiri. Ass-agi diɣen yezmer ad d-tafeḍ daxel n couple aṭas i yettilin les problèmes daxel n couple, ssebba n uṣurdi. Akka peut-être ahat argaz-nni yettṣerrif aṭas, neɣ tameṭṭut-nni tettṣerrif aṭas, peut-être argaz-nni yesɛa wayen yetteffer akka aṣurdi ɣef tmeṭṭut-is, yetteffer kra lumuṛ ɣef tmeṭṭut-is. Donc, ad nwali amek i yezmer ad ilin iṣurdiyen, donc, l'enseignement n wass-agi, amek i yezmer ad ilin iṣurdiyen ssebba akka les problèmes daxel le couple, ad nwali annect-agi s ttfaṣil. La Bible ne condamne pas l'argent lui-même, mais l'attachement excessif à celui-ci. Awal n Ṛebbi ur ikundani ara, neɣ ur d-yenni ara belli d leḥram, neɣ ad tiliḍ, neɣ ur tseɛɛuḍ ara. C'est pas un problème, ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ, yelha, ay atmaten, taysetmatin, ma yella tesɛiḍ aṣurdi, Ṛebbi ad t-yessexdem aṣurdi-nni i wayen yelhan. Mais aɣbel, ay atmaten, taysetmatin, ma yella akka l'attachement excessif, ma yella ttcuddeɣ s waṭas ɣer uṣurdi-agi, ma yella aṣurdi-agi cuddeɣ mliḥ d netta, rriɣ-t mačči d sidi-w, mačči d le serviteur, mais rriɣ-t c'est un maître, d winna i d aɣbel, ay atmaten, taysetmatin. Dieu veut que nous soyons de bons gestionnaires de ce qu'il nous confie. Akka, Sidi Ṛebbi yebɣa akka ad nili c'est des gestionnaires, ad nissin ad nṣerref, ad nissin ad njiri akka iṣurdiyen-nneɣ. Ad nili c'est des bons gestionnaires, ama daxel twaculin-nneɣ, ama daxel les couples-nneɣ, ama di tkubbaniyin, akka une bonne gérance akka financière. Ma yella tafeḍ un directeur yettjiri takubbanit-ines akken iwata lḥal, donc c'est un directeur gère akka une entreprise convenablement, ad tafeḍ l'entreprise-nni tuli akka tufrar-d gar tiyaḍ nniḍen, ad tili la meilleure. Donc une malgérance, akka une malgérance financière, donc ad tili la faillite. Di tmurt-nneɣ daɣen, d ayagi d-iḍerrun di tmura, ma yella lḥukam, matalan, akka lemtel, amedya, lḥakem yettaker, il mal gère akka aṣurdi-nni, neɣ ur yessin ara ad t-iseddu, yezmer yettaker, yezmer ur yessin ara ad ijiri, donc ad ttruḥun iṣurdiyen-nni, tamurt-nni ur tettali ara, ad tili di lexṣaṣ, ad tili d tamurt ur développin ara. Donc, Dieu veut que nous soyons des bons gestionnaires ɣef wayen d Sidi Ṛebbi i ɣ-iwekklen ɣef uṣurdi, d netta i ɣ-t-id-ifken. Akka, ilaq ad nili c'est des bons gestionnaires. Akka, ur nettili ara des gens ur yessin ara ad gérin iṣurdiyen-nsen. Di Luqa, ad d-nmaqel di Luqa 10, dans Luc 16, versets 10 à 11, celui qui est fidèle dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Et celui qui est injuste dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Si donc vous n'avez pas été fidèle dans les richesses injustes, qui vous confiera les véritables? I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Amen. Di Luqa 10, d 16, taseddart tis 10, tis 11. Ma nesɛa laman deg yid-wen ɣef tɣawsiwin timecṭuḥin, nettkel fell-as ula ɣef tmeqqranin. Win yellan d axeddaɛ di tɣawsiwin timecṭuḥin, ad yili d axeddaɛ ula di tmecṭaḥ. الأمين في القليل أمين أيضا في الكثير، والظالم في القليل ظالم أيضا في الكثير. فإن لم تكونوا أمناء في مال الظلم، فمن يأتمنكم على الحق؟ Wala ma aytmaten, Sidi Ṛebbi yenna-yak, ma yella tellam fidèles, akka d imekdiyen, meɛna ur tettakrem ara, akka di tɣawsa tamecṭuḥt, Yenna-k ad tilim di tɣawsiwin, yezmer ad k-iwekkel Sidi Ṛebbi, yezmer ad k-iwekkel ɣef lumuṛ timeqqranin, ma yella i tmecṭaḥ tettakreḍ. Donc, di tkebbaniyin, généralement, widak i yettkonfiyin akka dans les normes, ad d-hedder dans les normes amek i ilaq, ilaq ad yili yiwen d fidèle, d amdan ur yettakren ara. Ma yella ur yettaker ara umdan, donc ad s-wekklen ɣef lumuṛ timeqqranin. Sidi Ṛebbi yebɣa akka ad nili d fidèles, akka ad nili d wid ur yettakren ara, d wid ur yesɛan ara akka des failles akka deg wayen yeɛnan aṣurdi, même di les couples neɣ aytmaten taysetmatin, deg wayen yeɛnan di twaculin-nneɣ ɣef wayen yeɛnan aṣurdi. Donc ilaq ad nili fidèles, ur ilaq ara ad nili d wid yettakren neɣ d wid yettḍeggiren neɣ d wid akka yettḍeggiren cci-nsen, aytmaten taysetmatin. Ilaq ad nẓer deg wayen yeɛnan aṣurdi, Dieu pourvoit à nos besoins. Ameɣlal Sidi Ṛebbi di twacult, ay argaz a tameṭṭut, d Ṛebbi i ɣ-ittɛeggicen, d Ṛebbi i d-ittnubun. Xaṭer yezmer ad k-yini yiwen xeddmeɣ parce que d tiḥerci, oui, Ṛebbi txedmeḍ, yefka-yak-id tamusni, tamusni-nni sɣur Sidi Ṛebbi, yefka-yak-d axeddim, mi ẓer d akken amɛic-nni, neɣ ayen akken akk i txeddmeḍ, mačči s ifassen-ik i txeddmeḍ, mais d Sidi Ṛebbi i k-t-id-imudden. Donc, Dieu pourvoit à nos besoins. Ilaq ad nẓer, aytmaten, c'est un principe, ilaq ad t-nessers d lqanun. A gma, a wetma, a tameṭṭut, ma tettmaqaleḍ di lewqat-agi, ay argaz, ma yella tettmaqaleḍ di lewqat-agi, ilaq ad teẓreḍ le principe-agi. Le principe, c'est que Dieu pourvoit à nos besoins. Akka daxel le couple, daxel n twacult, akka dans une famille, dans un mariage, c'est Dieu qui pourvoit à leurs besoins. Akka d Ṛebbi i d-ittnubun ama i urgaz, ama i tmeṭṭut dans leur couple. Akka ilaq, c'est un principe, aytmaten taysetmatin. Lḥaǧa ad nwali acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi di Philippiens chapitre 4, verset 19: Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Filibus 4:19, Sidi Ṛebbi a wen-d-yefk ayen akken tuḥwaǧem, s wakken tella lɛaḍima n lbarakat-is di Ɛisa Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. فيملأ إلهي كل احتياجاتكم بحسب غناه في المجد في المسيح يسوع المسيح. Twalam, Sidi Ṛebbi yenna-k ad d-inub. Ur tqelliq ara a tameṭṭut neɣ ay argaz, ma yella tesɛiḍ lettkal di Sidi Ṛebbi, ma yella telliḍ d amdan yesɛan akka Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-is, tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, tqebleḍ Sidi-k, vraiment d amdan, vraiment iteddun di lewṣaya n Yasuɛ Lmasiḥ, tettaɣeḍ awal. Mebla ccek, xas ad d-tɛeddiḍ un temps, akka ad d-tɛeddiḍ un temps, ay argaz neɣ a tameṭṭut, dans ton couple, akkagini, dans des temps de manque, di lexṣaṣ, akkagi, mais Sidi Ṛebbi va pourvoir akka à tes besoins. D Ṛebbi i d-ittnubun, aytmaten, d Ṛebbi i yettbaraken, d Ṛebbi i d-ittellin leknuz-nni n igenwan, akka, les richesses sɣur-s, akka d Ṛebbi i yettbaraken, aytmaten taysetmatin. Tella la bénédiction, aytmaten, ma yella nḍuɛ awal n Sidi Ṛebbi, ma yella nedda di lebɣi-ines, ma yella neqbel Yasuɛ Lmasiḥ, mebla ccek ad ibarek le couple-nneɣ. Akka, ma yella nedder-d lexṣaṣ en tant que couple, argaz akked tmeṭṭut-is ad ẓẓallen, ad rren taswiɛt-nni gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i Sidi Ṛebbi ad d-inub i lexṣaṣ-nsen, mebla ccek. Le couple doit vivre avec foi, tout en étant responsable. Ilaq le couple, aytmaten, argaz akked tmeṭṭut-is, ad idiren s liman, ad ilin akka responsable, akka ad ilin mes'ulin, akka daxel n twaculin-nsen, akka ad idiren, ad ilin, Ṛebbi yettnubu-d di lexṣaṣ-nsen, Sidi Ṛebbi ad d-inub i urgaz, ad d-inub i twacult, aytmaten taysetmatin, ur ilaq ara netqelliq. Ad sɛun kan liman, ilaq ad idiren s liman. Il faut éviter de tomber dans l'angoisse liée à l'argent, car Dieu est fidèle. Tikwal yezmer ad d-tafeḍ argaz, un couple, argaz akked tmeṭṭut, ttidiren d lexṣaṣ, dɣa ad ten-tekcem une angoisse. L'angoisse, aytmaten, ur ilaq ara, xaṭer ma yella nesɛa Sidi Ṛebbi, ma yella nesɛa Yasuɛ Lmasiḥ di lḥayat-nneɣ. Alléluia, smeḥt-iyi. Smeḥt-iyi. Donc, ma yella nesɛa lexṣaṣ, argaz yesɛa lexṣaṣ daxel n twacult-is, tameṭṭut tesɛa lexṣaṣ akka deg wayen yeɛnan aṣurdi, un couple dans le mariage. Ilaq ad sɛun liman di Sidi Ṛebbi, akka ad rren taswiɛt-nni nniɣ-t-id gar ifassen n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yettnubu-d, Ṛebbi yettili-d lexzen-nni-ines. Ilaq ara ad tili l'angoisse, ilaq ara ad netqelliq, ilaq ara ɣ-iffeɣ leɛqel en tant que couple, ma yella nɛedda-d di teswiɛt n lexṣaṣ, neɣ argaz ad tafeḍ tameṭṭut-nni twala ulac iṣurdiyen, dɣa ad tt-iffeɣ leɛqel, neɣ argaz-nni ad t-iffeɣ, ad yunguwasi. Annect-agi d lqella n liman. Ma yella ur nesɛi ara liman, ur nettkel ara ɣef Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yettbarak, yettbeddil tiswiɛin, ay atmaten tiyessetmatin. Oui, nezmer ad nidir lexṣaṣ, mi ad nerr taswiɛt-nni gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Alléluia. Tura ad nwali l'unité dans le couple face aux finances. Ad nwali tanqiḍt tis snat, l'unité, donc tadukli n urgaz akked tmeṭṭut deg wayen yeɛnan akka les finances. Akka argaz akked tmeṭṭut ilaq ad ilin dduklen deg wayen yeɛnan les finances-nsen neɣ ayen yeɛnan aṣurdi. Mais malheureusement, tikwal yezmer ad d-tafeḍ akka am tteswira-agi tettwalim akka, mkul yiwen anda ijebbed, ad tafeḍ tameṭṭut-nni tjebbed ɣer lǧiha, argaz ijebbed ɣer lǧiha. Donc ulac tadukli, ur dduklen ara deg wayen yeɛnan la gérance, deg wayen yeɛnan les finances-nsen. Donc akka tettwalim akka tteswira-agi, tameṭṭut tjebbed akka seg umrar ɣer lǧiha, argaz i lǧiha. Donc annect-agi, ça va diviser, ça va fragiliser le couple, ça va fragiliser le mariage. D ayen ara yesfeclen, d ayen ara yefken akka iɣeblan aṭas daxel n twacult. Ad nwali amek ara niviti annect-agi daxel n twacult, ay atmaten tiyessetmatin. Donc ilaq ad tili la gestion commune et transparente. Daxel le couple, ay atmaten, le couple devient une seule chair. Cela inclut des finances. Il est donc essentiel de communiquer ouvertement, de planifier ensemble le budget et de décider à deux. Donc, tagi, c'est très important, la gestion commune et transparente. Argaz akked tmeṭṭut ilaq ad sɛun akka la gestion ad tili commune, tadukli akken ara gérin iṣurdiyen-nsen. Mačči daxel n zzwaǧ, mačči d argaz kan ara yettjirin iṣurdiyen-is. Neɣ tameṭṭut, ad tafeḍ, ahat balak, même si tameṭṭut-nni ur txeddem ara, d argaz kan i d-ittawin, neɣ lemtel d tameṭṭut i d-ittawin iṣurdiyen, argaz ahat ur ixeddem ara, mais la gérance, ayen yeɛnan la gestion, neɣ amek ara seddun akka lumuṛ n wayen yeɛnan iṣurdiyen daxel n twacult, ilaq ad tili tdukli, ensemble. Ilaq ad sɛun une seule vision, ilaq ad sɛun une direction. La gestion-nsen akka, donc ilaq ad ttemcawaren, ilaq ad yili le contentement, ilaq ad yili la communication daxel, akka communiquer ouvertement, ilaq ad mmeslayen, planifier ensemble, ilaq ad planifien diɣen akka ma llan sɛan ar zdat des projets, akka ttxemmimen di kra n lumuṛ ad ten-xedmen ɣer zdat, ad aɣen lemtel lḥaǧa. Donc mačči argaz-nni ara yungajin weḥd-s, neɣ tameṭṭut-nni ad tungaji weḥd-s, ad d-aɣ lḥaǧa, ad aɣen axxam, mačči d argaz-nni ara yungajin ad d-yaɣ ṭumubil weḥd-s, tameṭṭut-is ur tt-icawer ara. Donc ilaq mi ara ruḥeɣ ad xedmeɣ, ad ungajiɣ, bɣiɣ un projet, ad d-ssikkaɣ tameṭṭut-nni-inu, tameṭṭut ma tebɣa un projet, tebɣa ad nxemmem lḥaǧa, ad nemmeslay, ad neqqim ɣer ṭṭabla, ad nemmeslay, ad nehḍer ɣef les choses qu'on va projeter ar zdat, amek ara njiri les finances-nneɣ, d acu ara nplanifier. Donc c'est très important, annect-agi, ay atmaten, planifier ensemble le budget et décider à deux. Donc la décision ad tili à deux, akka di sin. Ay acuɣer? Parce que azekka ma yella txedmeḍ iman-ik, azekka imaginons ad tungajiḍ ay argaz weḥd-k, ur tcawareḍ ara tameṭṭut-ik, dɣa ad tuɣaleḍ di les problèmes, ad ilin les problèmes gar-ak akked tmeṭṭut-ik. C'est parce que ad k-tini, ḍebber ras-ik, d keččini i ixedmen annect-agi. Donc mi ara tqableḍ taswiɛt-nni, tameṭṭut-nni-inek ur tettḥass ara tikka i la décision. Donc ma yella ur tuki ara i la décision-nni ay teṭṭfeḍ akkenni, donc ad ilin les problèmes. Neɣ imaginons tameṭṭut diɣ ur tcawer ara argaz-is deg wayen yeɛnan les finances, tungaja lḥaǧa, tuɣ-d lḥaǧa, neɣ txeddem une affaire, neɣ tplanifi des choses, ur tcawer ara argaz-is, ad ilin les problèmes. C'est pour ça, ay atmaten, ilaq ad tili l'unité dans la gestion. Akka wagi, c'est un principe, ay atmaten tiyessetmatin, ilaq ad t-nessers daxel n twaculin-nneɣ. Genèse, yenna-t-id wawal n Sidi Ṛebbi, dans Genèse, la parole de Dieu nous dit en Genèse chapitre 2, verset 24, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et ils deviendront une seule chair. Alléluia, ad uɣalen d yiwet n lǧessa. Yenna-yak Laṣel n ddunit, aḥric wis sin, taseddart tis 24, ɣef wayagi argaz ad yeǧǧ baba-s akked yemma-s, ad ilseq ɣer tmeṭṭut-is, dɣa ad uɣalen d yiwet n lǧessa. لذلك يترك الرجل أباه وأمه ويلتصق بامرأته ويكونان جسدا واحدا. Twalam ay atmaten, yenna-k argaz ad yeǧǧ baba-s akked yemma-s. Yenna-k i wakken ad yezdi, ad yeddakel d tmeṭṭut-is, ad uɣalen d acu? D yiwen. Wacu lmeɛna-s ad uɣalen d yiwen? Donc ad uɣalen ama deg wayen yeɛnan ixemmimen, ama deg wayen yeɛnan la vision, ama d la gestion iṣurdiyen, ama d les projets, ama akk ayen akk ara xedmen di lḥayat-nsen, ad msikin way gar-asen, ad ttemcawaren. Donc c'est pour ça, aytmaten, argaz, ay argaz, mačči d lḥeqq fell-ak ad teffreḍ ɣef tmeṭṭut-ik kra n lumuṛ, ahat les projets-inek, neɣ tes affaires, neɣ ma txedmeḍ une affaire, ur tcawareḍ ara tameṭṭut-ik, tameṭṭut kif kif. Ilaq ad temcawarem, ilaq ad ttmeslayen, ma akka, deg wayen yeɛnan les finances, ilaq ad tili la transparence, ad tili une gestion collective, akka, i sin yid-wen, akka argaz d tmeṭṭut-is, akken ara gérin iṣurdiyen-nsen, mačči kul yiwen weḥd-s. D tagi l'unité, tadukli n tidet, akken awal n Sidi Ṛebbi ad uɣalen d yiwet lǧessa, deg wannect-agi ad uɣalen d yiwet lǧessa, meɛna-ines di la vision, ad uɣalen di ttexmam, di les décisions, di kullec, ay atmaten tiyessetmatin. Alléluia, alléluia. Nkemmel, des conseils pratiques. Akka, ad nwali kra les conseils pratiques. Kra akka, c'est des conseils akka yelha i le couple, i urgaz deg wayen yeɛnan iṣurdiyen, tenir un budget ensemble. Akka yelha ad txedmem un budget, akka, un budget deg wayen yeɛnan iṣurdiyen, ad txedmem akken, mačči argaz weḥd-s ad t-ixdem neɣ tameṭṭut ad texdem. Ḥaǧa nniḍen, un conseil nniḍen, bac akken pour éviter les problèmes, être honnête sur les dettes et les revenus. Akka, ilaq ad nili honnête, akka, deg wayen yeɛnan les revenus akked les dettes. Ayen i d-ccameɣ, ilaq tameṭṭut-iw ad tẓer. Tameṭṭut diɣen ad tẓer ayen i d-teccam iṣurdiyen, argaz-is ad iẓer. Ulac tuffirin. Akka, ur ilaq ara ad tili, ilaq ad tili ce qu'on appelle la transparence. Akka, la transparence deg wayen yeɛnan, akka, tamuɣli neɣ allen n urgaz, ilaq ad ilint ɣef les finances n tmeṭṭut-is, tameṭṭut ad tili, akka, aṭas n yergazen, dagi ma ad d-mmeslayeɣ ɣef les finances, la transparence, aṭas n yergazen tafeḍ xeddmen un compte séparément, ad tafeḍ argaz-nni yesɛa un compte weḥd-s, tameṭṭut-nni diɣen txeddem, ad tefteḥ un compte weḥd-s, c'est faux. Akka, annect-nni ad d-ilin, lmeɛna-ines yebḍa uxxam, lmeɛna-ines ulac la vision. Ma yella ddukleɣ d tmeṭṭut-iw, ad sɛuɣ un seul compte. Ma yella sɛiɣ un compte, yiwen n le compte, tameṭṭut-iw mi ara ruḥeɣ ad ṣerfeɣ, ilaq ad tẓer, teẓra acu ssufɣeɣ, nettat diɣen kif kif, tessufeɣ iṣurdiyen, ẓriɣ diɣen anda ruḥen. Généralement, ad tafeḍ widak akk yesɛun les comptes séparément, sɛan un compte bancaire séparément, ad tafeḍ tteffren. Akka tameṭṭut-nni win ara tafeḍ yettḥiz, yesɛa un compte bancaire weḥd-s, donc llant tuffirin, yella wacu yetteffer tmeṭṭut-nni, yella wacu yetteffer wergaz-nni. Ur teẓri ara argaz-nni anda ttruḥun iṣurdiyen-ines, tameṭṭut-nni ur teẓri ara anda ttruḥun iṣurdiyen-ines. Donc, di les finances, ay atmaten, ur ilaq ara ad tili tuffiriwin, ilaq les dettes. Ma yella tella même ṭṭlaba, ma yella tella ṭṭlaba, mačči d argaz-nni kan, imaginons ad tesɛuḍ ṭṭlaba, ay argaz, txedmeḍ, tettciriḍ kra n lumuṛ, après tewwiḍ-d ṭṭlaba, tameṭṭut-ik ur teɛlim ara. Donc, tameṭṭut-ik ilaq ad tiki, ilaq ad tẓer. Akka, c'est pour ça i d-nniɣ, tameṭṭut diɣ kif kif, imaginons, ad teqqimeḍ, ad k-d-tawi ṭṭlaba tmeṭṭut-inek, ur teɛlimeḍ ara, tessufeɣ iṣurdiyen, tewwi-d ṭṭlaba, akka, peut-être terḍel-d neɣ acu, neɣ peut-être tɛeddam di lexṣaṣ, tungaji tmeṭṭut-ik ad d-terḍel, keččini ur teɛlimeḍ ara. Donc, c'est un problème. Donc, wayen yeɛnan ayen d-teccameḍ, neɣ ayen d-teccam tmeṭṭut-ik, ilaq ad tili la transparence, akka gar-awen. Deg wayen diɣen yeɛnan les dettes-nwen, ilaq ad tili teɛlem tmeṭṭut-ik, ay argaz tɛelmeḍ s les dettes, ma llant kra ṭṭlaba i yellan di twacult, ilaq ad tqabem akken, ilaq la gestion akken. D'ailleurs, ma yella axxam, ma yella ttemcawaren wergaz akked tmeṭṭut deg wayen yeɛnan les finances, ma yungaji wergaz akka la gestion-nni commune, axaṭer ṭṭfen une décision, matalan ad d-aɣen lḥaǧa, neɣ ṭṭfen ad d-reḍlen. Donc, ma yella reḍlen-d, ttikin i sin, ɛelmen i sin, azekka ma yella ur sɛun ara les problèmes, parce que acuɣer, akken i ṭṭfen la décision. Mais ma yella yiwen kan i yengagin di les décisions-ines, soit d tameṭṭut neɣ d argaz, ad ilin les problèmes. Annect-agi nhedder-d i wakken pour éviter les problèmes dans le couple. Éviter les secrets financiers. Ulac, akka i d-nniɣ akka, y a pas de secret financier dans le couple. Zzwaǧ i wakken ad yerréussi le mariage akken i t-yebɣa Sidi Ṛebbi, axaṭer ass-agi nettwali malheureusement la plupart de les problèmes i yettilin gar wergaz akked tmeṭṭut, ur teqqar ara, llan diɣen certaines choses diɣen, après ad tent-id-nemmeslay ar zdat, akka, deg wayen yeɛnan argaz d tmeṭṭut, les problèmes izmer ad d-mmagren, mais gar les problèmes, gar wuguren i d-yettilin, parmi les problèmes que rencontre akka le couple, l'homme et la femme, le couple en général, problème d'argent. Akka yezmer ad yili d aɣbel, c'est parce que llant tuffirin. Akka ad tafeḍ nɛawen-id lektra n yergazen, aṭas n yergazen sɛun des comptes, sɛun des finances, kecment, balak tameṭṭut-is ur teɛlim ara même pas s wayen, ur teẓra acḥal yettṣerrif, ur teẓra taxriḍt-ines, tameṭṭut diɣ c'est la même chose. Donc dinna lmeɛna-ines ulac la même vision, ulac la même direction, donc ur teddukel ara twacult-nni, ad ilin iɣeblan mebla ccek ɣer zdat. Dans les dépenses, ɣef wayen yeɛnan les dépenses gar wergaz akked tmeṭṭut, il faut avoir la sagesse dans les dépenses. Ilaq tameṭṭut ad tili d taɛeqlit, argaz ad yesɛu d aɛeqli deg wayen yeɛnan, il faut avoir la sagesse. Certaines décisions impulsives, comme les achats compulsifs ou des dettes inutiles, peuvent créer des tensions. Il faut apprendre à différer certaines envies pour préserver la paix. Tikwal yezmer ad tafeḍ tameṭṭut-nni tesɛa aṭas n ccehwa ɣer lmadda. Tellement tettṣerrif aṭas, tettaɣ-d aṭas, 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 après annect-nni yezmer ad d-yawi, ad tafeḍ texla axxam-nni-ines, dɣa acemma, acemma ad s-d-tawi des dettes i wergaz, ad ilin les problèmes. La même chose, yezmer ad d-tafeḍ argaz-nni peut-être yettruḥu, balak yettruḥu iṣurdiyen-ines, ahat di ssekran, neɣ ahat di tissit, neɣ deg wayen nniḍen, yettḍeggir iṣurdiyen-is, dɣa acemma, acemma, tellement taxriḍt-nni-ines ur d-iban umɛic, ur d-iban, ur tersi twacult-nni, yella lexṣaṣ daxel twacult-nni, donc ad ilin des tensions. Akka lektra n yergazen d tlawin ttnaɣen ɣef annect-agi, parce que ur llan ara d iɛeqliyen. Donc, il faut avoir la sagesse. A tameṭṭut, sɛu leɛqel, akka, tɛeqqel mi ara tṣerrfeḍ. Akka, mačči, donc, des fois, ilaq ad iẓeyyer ciṭuḥ iman-is, ur yettserriḥ ara kan. Des fois, yella ṭṭmeɛ-nni, xas mennaɣ-d lḥaǧa, lemtel, bɣiɣ ad rseɣ llebsa, xaṭer llan yemdanen d acehwi. Akka, ma txezzreḍ llebsa, ad tcehwiḍ kan llebsa, ad tettrusuḍ ayen yelhan, ad tettrusuḍ ama d argaz, ama d tameṭṭut. Donc, ad ilint plus de dépenses. Donc, yelha yiwen ad yeḥkem, ad yesɛu leɛqel, ad yesɛu une sagesse. Des fois, mačči ṣerref kan iṣurdiyen, ama d tameṭṭut, ama d argaz. Donc, ad nesɛu la sagesse, ad nesɛu, ad netɛeqqel, ad nissin ad nṣerref. Donc, ad nili mačči ur d-qqareɣ ad imecḥaḥen, ur d-qqareɣ ad diɣen aussi ad nserreḥ diɣen. Annect-nni diri-t ay atmaten taysetmatin. Il faut avoir la sagesse, akka, mi ara tṣerrfeḍ, akka, dans les dépenses. Les dépenses, ad nissin amek ara ndépenser, ad nissin amek ara d-naɣ. Akka, mačči ḍegger kan iṣurdiyen. Les Proverbes, chapitre 22, que dit la parole de Dieu concernant le point-agi ay atmaten, les dépenses. Proverbes 22, 3. L'homme prudent voit le mal et se cache, mais les simples avancent et sont punis. Alléluia. Lemtul 22:3, uḥric yettfiq i lhemm, ibeɛɛed fell-as. Ungifen ḥemmlen kan, ttaɣen-tent. Akka, donc, ungifen. الذكي يبصر الشر فيتوارى، والحمق يعبرون فيعاقبون. Wala yili yiwen akka d ungif, ur yeḥric ara, il n'a pas de sagesse, ad tent-yettaɣ ɣer zdat. Akka, donc, ma yella ur tessineḍ ara ad tjiriḍ iṣurdiyen-inek, ma yella ḍegger kan, iserreḥ ufus-ik, n'importe quoi tettaɣeḍ-t-id, n'importe, vraiment, tezgiḍ ḍegger kan, ḍegger kan, ttruḥun iṣurdiyen-ik, ama d tameṭṭut, ama d argaz. Donc, winna lmeɛna-s mačči d aɛeqli, lmeɛna-s d abuhali, lmeɛna-s ur yeḥric ara, c'est pas un homme sage, c'est pas une femme sage. Yenna-ak ma yella amdan ur netɛeqqel ara, amdan ur yesɛin ara leɛqel, ur yesɛin ara la sagesse, ama d tameṭṭut, ama d argaz, dans les finances-nsen, ils vont rencontrer beaucoup de problèmes akka dans leur vie. Tura ad nwali les causes des problèmes d'argent dans le couple. Ad nwali ayen d-ittawin akka, d acu i d-ittawin ɣer ssebba iɣeblan i yettilin daxel le couple neɣ gar wergaz akked tmeṭṭut-ines. Ad nwali xaṭer ttilin iɣeblan, ttilin wuguren. Ad nwali les causes neɣ ssebbat i d-ittawin akka iɣeblan, ɣef acu i llan iɣeblan, ɣef ssebba n iṣurdiyen. Ad nwali iɣeblan-agi, aytmaten taysetmatin. Manque de communication, tanqiḍt tamezwarut, lqella n umeslay. Yenna-ak beaucoup de conflits naissent parce que les conjoints ne discutent pas des finances ou ne partagent pas les mêmes priorités. Aṭas n iɣeblan i d-ittilin gar wergaz akked tmeṭṭut-ines, axaṭer ulac aṭas umeslay ɣef wayen yeɛnan les finances-nsen. Nniɣ-d ad tafeḍ ahat yezmer lḥal deg wayen nniḍen akk heddren, ttmeslayen wergaz akked tmeṭṭut-is, mais deg wayen yeɛnan les finances ixuṣṣ umeslay. La gestion, amek ara s-ddun lumuṛ, la communication, le manque de communication. Ma yella argaz ur ihedder ara d tmeṭṭut-is ɣef wayen yeɛnan la gestion n wexxam, ayen yeɛnan aṣurdi-nsen, ɣef wayen d-ccamen, ɣef wayen ara ssufɣen, ɣef wayen ara ad d-aɣen ar zdat, ɣef wayen ara ṣerfen, ma yella ur ttemcawaren ara, ma yella ur ttmeslayen ara, donc ay atmaten, ay taysetmatin, ad ilin wuguren. Wagi d ssebba i yettilin, le manque de communication, d win i yettilin d ssebba n iɣeblan daxel n twacult. La différence, tanqiḍt tis snat, ssebbat i d-ittilin weɣbel gar wergaz akked tmeṭṭut-is deg wayen yeɛnan iṣurdiyen, iɣeblan. La différence d'éducation ou de vision. D'éducation ou de vision. Donc, yezmer ad yili argaz-nni, il est instruit, tafeḍ argaz-nni yeɣra, d amdan yeɣran, tameṭṭut-nni-ines balak ur teɣri ara. Donc, ma yella argaz-nni yeɣra, ad tafeḍ balak yettruḥ à la gestion, donc ad tafeḍ tameṭṭut-nni ur tecliɛ ara, ur teẓri acu la gestion, ur s'intéresse pas aux finances-ines. Donc, à part argaz-nni ad ixeddem kan iman-is, parce que tameṭṭut-nni-ines ur teɣri ara. Donc, ma yella diɣen tameṭṭut diɣ kif kif si lǧiha teɣra, argaz ur yeɣri ara, même ttexmam-nsen ad tili différent, la vision, la conception. Argaz-nni peut-être yeɣran yezmer ad yettxemmim ɣef kra n lumuṛ ur tent-yettwali ara lɛebd ur yeɣrin ara kan. Donc, gar win yeɣran, le décalage gar le niveau d'instruction gar les couples, yettili problème-agi, acku le niveau d'instruction yemxalaf gar wergaz akked tmeṭṭut. Que ce soit yeɣra wergaz, tameṭṭut ur teɣra ara, neɣ argaz yeɣra, neɣ tameṭṭut teɣra, argaz ur yeɣri ara. Yettili les problèmes-agi, aytmaten taysetmatin. Donc, yezmer ad yili, l'un peut être économe, l'autre dépensier. Yezmer ad tafeḍ yiwen, ad tafeḍ yessen ad iseddu lumuṛ, parce que c'est un bon gestionnaire, d lɛebd yeɣran, yessen akka, yesɛa une méthode, yessen amek ara igérer, ad tafeḍ wayeḍ-nni nniḍen, akka, ad d-hedreɣ ɣef le couple, argaz akked tmeṭṭut-is, ad tafeḍ yezmer argaz-nni yessen ad iṣerref, i tameṭṭut-nni-ines ur tessin ara, ur tessin ara tellement ur teɣra ara. Yezmer le contraire, ad tafeḍ tameṭṭut-nni diɣen, c'est une bonne gestionnaire, c'est une femme organisée, c'est une femme de vision, une femme de gérance, tessen ad tjiri axxam-is, mais argaz-nni iqers diɣen ufus-is, donc c'est un problème. Donc ad yili wugur, aytmaten taysetmatin. Il est important d'aligner les visions et de faire des compromis. Donc, deg wannect-agi, d acu i ilaq ad t-yexdem? Il faut aligner les deux visions. Il faut trouver un terrain d'entente. Akka, tikwal ma yili le décalage-nni meqqar gar wergaz akked tmeṭṭut-ines, akka mxalafen le niveau d'instruction, mxalafen la vision. Donc, acu ara yeḍrun, ad yili un problème. Donc, acu i ilaqen? Ilaq ad temqarabem. Akka, ilaq ad ilin des compromis. Ayen mi neqqar s teqbaylit ur d-ufiɣ ara ameslay-agi, les compromis, ccɣel wa ad yeǧǧ lḥeqq, ad teǧǧeḍ lḥeqq iman-ik. Akka, tikwal yezmer ula ad teṭṭfeḍ akka, tessaliḍ akka lumuṛ, yella wanda ara tṣubbeḍ keččini, i wakken tameṭṭut-nni-inek diɣen ad d-tleḥqeḍ ɣur-s, tameṭṭut-nni diɣen ilaq ad d-tali ciṭuḥ. Donc, c'est des compromis. Meɛna-ines ur yettili ara wergaz akkagini, neɣ tameṭṭut akka, Mais ad ɛerḍen ad d-afen un terrain d'entente, amek ara msaɛaden, amek ara ddaklen. Akka d wagi mi qqaren les compromis, akka gar wergaz akked tmeṭṭut, deg wayen yeɛnan la vision neɣ les dépenses-nsen, deg wayen yeɛnan asurti. Il y a les causes, neɣ les causes qui peuvent être les causes des problèmes yettilin entre le couple, neɣ iɣeblan i d-yettilin gar wergaz d tmeṭṭut-is, l'endettement. Ayen umi neqqar ṭṭlaba. Les dettes mal gérées créent la pression et de l'insécurité. Donc, ma yella une dette mal gérée, ad tafeḍ ma yella le couple, par exemple, sɛan des dettes, ad tafeḍ argaz-nni akked tmeṭṭut-nni ttwalasen akka, yezmer sɛan des dettes timeqqranin, yella wi sen-yettayasen, sɛan ṭṭlaba, ad xeddmen ur qeṭṭɛen ara, parce que ur kfan ara iman-nsen, ad tafeḍ yeqqers lǧib-nsen, donc ur ssinen ara ad gérin. Après, bien sûr, ad d-reḍlen. Yezmer ad ruḥen les dettes, mi ara ruḥen les dettes, xenqen iman-nsen. À force, après, llant les dettes, yezmer les tensions, xaṭer ad tafeḍ beaucoup de couples ttnaɣen, mačči xaṭer ur mseḥmalen ara, neɣ ur mseɛdalen ara le caractère, mais tout simplement, aɣbel-agi, ma yella problème-agi-nni, ma llan les dettes daxel n twacult, yezmer ad ilin les problèmes. Tameṭṭut-nni ad tettnaɣ d wergaz-is, argaz-nni ad yettnaɣ, mais deffir ssebba n ṣṣeḥ i yellan deffir, le vrai problème que vit le couple-agi-nni, ad t-id-tafeḍ c'est un problème d'endettement, akka, parce qu'ils sont endettés, akka, ttwalasen di ṭṭlaba. C'est pour ça il faut éviter, akka, di le couple, il faut éviter au maximum, akka, ur ttilit ara d wid i d-ireṭṭlen. Akka, il faut une bonne gestion daxel n uxxam, ad tjérim axxam-nwen, ur ttruḥut ara, ṭṭlaba diri-tt, diri-tt tettawi-d aṭas les problèmes daxel n twacult. Les endettements. Ad nkemmel d acu i d-yettilin diɣ des problèmes. Yeqqar-d wawal ɣef les endettements, akka ṭṭlaba, d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi di les Proverbes: le riche domine sur les pauvres, et celui qui emprunte est l'esclave de celui qui prête. Alléluia. Ack-it le proverbe-agi-nni. Yenna-k Lemtel 22:7, gar igelliden d umerkanti i iḥekmen. Win ireṭṭlen d akli n win i d-itterḍalen. Win ireṭṭlen, akka, yeɛni d win yettmuddun, akka, supposons yesɛa d amerkanti, yefka-yas, ireḍl-as i walbeɛḍ. Yenna-yak win akkenni i d-ireḍlen ar umerkanti-nni neɣ ar win akken yesɛan, ad yuɣal d akli-ines. C'est une réalité, aytmaten. الغني يتسلط على الفقير، والمقترض عبد للمقرض. Wala maca ara yeḍrun, ma yella, mi ara k-yettalas yiwen ṭṭlaba, ad tuɣaleḍ tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ ara, ad tuɣaleḍ ad telḥuḍ anda ara t-id-tafeḍ, ad tafeḍ am akken yeṭṭef-ik deg umgerḍ. Twalaḍ ma k-yettalas yiwen, ad tuɣaleḍ d l'esclave-ines. Yezmer même ad d-yekcem ar la gérance-inek, as-tiniḍ akk yerbeḥ xaṭer yettalas-ak. Twalaḍ ma k-yettalas yiwen, mais acku akken ur tesɛiḍ ara les dettes, am asmi i tesɛa Lezzayer les dettes ɣer berra, aṭas n tmura i s-yettalasen. Iba ur tezmir ara ad d-tneffes zdat n tmura-nni, parce que ayen i sen-d-nnan tmura-nni ad texdem. Mais asmi i rran akk les dettes-nni n tmurt-nni, donc tamurt n Lezzayer terra les dettes-ines, donc tuɣal après teffeɣ-d l'étouffement-nni, l'ingérence-nni extérieure, tout ça. Donc ma yella ɣef acu i d-nhedder, lemtel-agi i d-wwiɣ, l'endettement daxel le couple, diɣen aytmaten taysetmatin, tuɣal c'est un esclave n wiyaḍ, win i k-yettalasen akkenni. C'est pour ça il faut éviter au maximum. Donc yezmer ad yili diɣen après ma yella tesɛam les dettes, une dette mal gérée akkagi-nni, donc ad tuɣalem c'est des esclaves akka ar wiyaḍ. Les problèmes, parmi les problèmes yezmer ad d-ilin dans le couple, akka, dans le mariage, dans le couple en général, problème d'argent, c'est la mauvaise gestion. Akka, une mauvaise gestion. Acku ur tessinem ara ad tseddum, akka, la gestion-nwen ur telhi ara, que ce soit d argaz neɣ d tameṭṭut, ad tafeḍ ur ssinen ara ad gérin axxam-nsen, ur ssinen ara ad gérin les finances-nsen, ur ssinen ara ad gérin tawacult-nsen, win yeɛnan aṣurdi. Donc, une mauvaise gestion ad d-tawi les problèmes, ad d-tawi la faillite. Nniɣ-t-id, fkiɣ-t-id lemtel, une entreprise mal gérée par un directeur, c'est sûr qu'avec le temps, sera dans la faillite. Akka, neɣ tamurt, akka, ur tessin ara ad tjiri, un pays qui n'est pas bien géré financièrement sera un pays en faillite. Akka, en faillite dans tous les domaines. Donc, ad yili la faillite di kullec. Donc, amek ara tɛeqleḍ yiwen, c'est un bon gestionnaire, ad tafeḍ mi ara igéri tamurt-nni, ad tafeḍ tella tawant. C'est pour ça ma twaliḍ timura tqeddment, c'est parce qu'il y a une bonne gestion. Akka tella, lɣaci ur ttakren ara, lɣaci sont, ṭṭfen wid, tella les compétences, mais tella diɣen aussi la bonne gérance. Acki tserseḍ amdan yessen ad igéri akka le couple-ines, neɣ les finances-ines, neɣ ma yella le couple yessen ad igéri les finances-ines, c'est sûr ad éviter aṭas les problèmes. Ignorer des principes de gestion. Vivre au-dessus de ses moyens. Donc, ilaq ad tidireḍ ɛla ḥsab les moyens-inek. Akka, ur tessalayeḍ ara, supposons, keččini tettaɣeḍ lemtel 3 imelyan neɣ 4 imelyan ccehriya-inek i ccher, neɣ kečč d tmeṭṭut-ik tettaɣem, ad d-nini lemtel, kečč mennawen-id iṣurdiyen, c'est un exemple, 6 imelyan neɣ 7 imelyan di twacult, ad truḥeḍ ad tettṣerrifeḍ plus de, ad tettnadiḍ ad d-taɣeḍ, ad tessaliḍ, ad tessaliḍ, ma ad d-taɣeḍ, par exemple, llebsa, ad d-taɣeḍ tinna n llebsa-nni ɣlayen akkenni, tameṭṭut ad truḥ ɣer les magasins-nni ɣlayen akkenni, argaz diɣ ad d-ittawi ḥaca lumuṛ-nni ɣlayen. Donc, ma yella tessulim, ur telḥim ara ɛla ḥsab la situation, ur telḥum ara ɛla ḥsab les finances-nwen, c'est un problème. Donc, ilaq ad teddum akken tesɛam les moyens. Donc, ilaq ad telḥum ɛla ḥsab les moyens-nwen. Ur ssalayet ara, ur ttawit ara sennig les moyens-nwen. Ne pas économiser peut vite créer des problèmes. Il faut avoir des reins, il faut économiser. Acu mi qqaren économiser? Ilaq ad tesɛum la vision, ad tettarram de côté kra n uṣurdi. Xaṭer kra n uṣurdi, mi ara tesɛiḍ, par exemple, tesɛiḍ, tjiriḍ lemtel 3 imelyan di ccher, i twacult-nwen tettṣerrifem, ad d-nini, 4 imelyan, neɣ 5 imelyan, par exemple, tettaɣem 5 imelyan, ad truḥem ad tjirim, par exemple, 2 imelyan, qqimen-awen-d tlata-nni, ilaq ad ten-teǧǧem, akka ad terrem c'est une réserve. Ad terrem c'est une réserve parce que tezmer la prochaine, peut-être le mois-nni, yezmer ad d-ilint les dépenses kter, ad ten-tafeḍ. Donc, il faut économiser de l'argent dans le couple. Dans le couple, on a besoin d'économiser, akka, de mettre de côté son argent. Akkagi, donc, c'est ça mi qqaren économiser. Ad terreḍ ciṭ akka n uṣurdi, ad terreḍ, mačči axaṭer ur tettekleḍ ara ɣef Rebbi, mais un bon gestionnaire, dima yettarra ciṭuḥ iṣurdiyen, en cas où. Yezmer ad yili des dépenses, yezmer ad d-teɣli une maladie, yezmer ad d-yeɣli umdan yehlek, yezmer ad ilint des fêtes, ttilint tikwal tmeɣriwin, ttilint tikwal leɛyudat akkagini, anda ilaq ad txedmeḍ les dépenses. Donc, cemma cemma, donc, ttilint des fêtes, ttilint des occasions anda ara tṣerrfeḍ plus. Donc, tu as besoin d'économiser un peu d'argent dans le couple. I wakken-nni ad ten-tafeḍ azekka. Donc, le couple doit économiser un peu d'argent, akka, pour éviter des problèmes. Tura ad nwali comment gérer les problèmes financiers dans le couple. Comment gérer les problèmes financiers dans le couple? Lḥaǧa tamezwarut, la première chose, c'est de prier ensemble. Il faut avoir une vision, il faut avoir une vie de prière, akka, remettre vos finances à Dieu. Akka, ttarra, ili-k ay argaz, d Rebbi, nniɣ-t-id, d Rebbi i yettbaraken. Akka, donc, ma yella nekkini xeddmeɣ, tameṭṭut-iw txeddem, yelha nettẓalla, ad neṭṭef un temps, nettẓalla, nbarek taxriḍt-nneɣ. C'est très important, aytmaten, tisetmatin, ad terrem les finances-nwen entre les mains de Dieu. Il faut remettre ses finances entre les mains de Dieu, que ce soit l'homme et la femme. On doit prier. Le couple, l'homme et la femme doivent prier ensemble pour demander la protection. Parce que Rebbi yettḥarab, Rebbi yettbarak. Ma yella nettẓalla aṭas ɣef les finances-nneɣ, nettẓalla ɣef texriḍin-nneɣ, nettẓalla ɣef la gestion-nneɣ, Rebbi, c'est sûr, il va protéger nos finances. Parce que aɛdaw, des fois, tikwal aɛdaw cciṭan, ma ur d-yufi ara problème akka gar tmeṭṭut d wergaz, ad iɛreḍ ad d-ikcem s wacu? S lexṣaṣ. Axaṭer ma yella lexṣaṣ, des problèmes de finances, neɣ problème d'argent, si ma ulac une bonne gestion, ma ulac, yella lexṣaṣ di twacult, aṭas i ẓriɣ akka des couples, des couples, ils souffrent du côté-agi uṣurdi. C'est parce que tafeḍ argaz-nni iwet-itt ɣer lḥiḍ, ur yessin ad ijiri axxam-is, yettḍeggir iṣurdiyen. Balak argaz-nni ad ticki ɣer tissit, ad iruḥ ad d-isker, ad tafeḍ yettserriḥ uṣurdi, iserreḥ ufus-is, mais akken kan ad s-tini tmeṭṭut-is, bɣiɣ ad d-aɣeɣ ay argaz, xuṣṣeɣ akka ad d-aɣen warraw-iw neɣ acu, ad tafeḍ iḥerrem-itt di kra n leḥwayeǧ. C'est pas normal. Acuɣer afus-ik iserreḥ ɣer tissit, mais les dépenses ar wayen nniḍen ttɣiḍent akka, tettɣiḍ-ik ssebbaṭ neɣ tettɣiḍ-ik akka llebsa, ma tersa tmeṭṭut-ik neɣ mmi-k. Donc c'est très important, ay atmaten taysetmatin, une vie de prière. Il faut remettre ses finances entre les mains de Dieu. Donc il faut avoir une vie de prière, prier pour et remettre les finances, ses finances à Dieu. Bien, donc, dagi, comment résoudre, amek ara tgériḍ les problèmes-agi-nni? Donc, ma yella teddreḍ des tensions, neɣ des problèmes, ay argaz, ma tameṭṭut, ma tesɛuḍ les problèmes n wayen yeɛnan aṣurdi, txuṣṣ, llan wuguren gar-am d wergaz-im deg wayen yeɛnan aṣurdi, parce que tawacult-nwen txuṣṣ deg uṣurdi, mačči d amennuɣ ara tettnaɣem. Acu ara txedmem? Ṭṭfet-d, myaṭṭafet ifassen-nwen, rret taswiɛt-nni gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Il faut remettre la situation-nni-nwen, il faut remettre la crise-nni-nwen financière entre les mains de Dieu, parce que d Ṛebbi ara tt-ibeddlen, d Ṛebbi ara d-igren afus-is, a gma, a wetma. Alléluia. Comment gérer les problèmes financiers toujours? Amek ara njiri daɣen lḥaǧa nniḍen? Faire un budget réaliste et s'y tenir. Donc, ad txedmem un budget réaliste. Ur xeddmeḍ ara ay argaz neɣ tameṭṭut un budget. Par exemple, ad tekkseḍ, ad s-tiniḍ aseggas-agi ad nexdem ayagi, ad nexdem ayagi, mais il faut être un budget réaliste, réalisable. C'est un budget, tzemreḍ ad s-tiniḍ, supposons, ad nruḥ, supposons, ad s-tiniḍ qabel, ad nruḥ ad nvisiti, ad nruḥ ad nawi des vacances ɣer tmurt-inna, ad nserreḥ, ad nexdem akka, ad nḍegger annect-agi iṣurdiyen, on va dépenser annect-a. La gestion, keččini txedmeḍ la vision, i tplanifiḍ akkenni, elle est irréaliste. Ahat d lḥaǧa ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ. Donc, ayen imi tzemreḍ kan ad txedmeḍ, xdem-it. Mais ayen umi ur tezmireḍ ara, ur txeddem ara. Il faut faire un budget réaliste. D ayen imi tzemreḍ kan. Akka, d lwaqeɛ, akka réaliste. Mačči un budget neɣ mi ur tezmireḍ ara. Lḥaǧa nniḍen, pour éviter, comment gérer les problèmes, amek ara trigliḍ uguren-inek, identifier les fuites d'argent. Ad teqqimem ɣer ṭṭabla, kečč akked tmeṭṭut-ik, ad teqqimem a tameṭṭut, kemm d wergaz-im, ad d-tafem anda i teqqers. Akka ma zemreɣ ad d-iniɣ anda i wen-iqqers uḍellaɛ. C'est sûr, yella wanda ttruḥun. Ma yella tesɛam, teddrem di une situation, tesɛam des problèmes, c'est sûr iqqers, yella wanda iqqers uḍellaɛ-nni. Donc, ad teṭṭfem aḍellaɛ-nni, ad teṭṭfem taswiɛt-nni, ad txeẓrem d acu d ugur. Acuɣer i tewwḍem ɣer liḥala-nni? Donc, il faut identifier le problème, neɣ les causes, akka, de fuite des finances-nni i wen-yettruḥun. Identifier les fuites d'argent. Alléluia. Mi ara d-identifiyeḍ, supposons tameṭṭut-nni tufa-d anda tettṣerrif aṭas, aṭas, supposons tameṭṭut-nni ahat tettṣerrif aṭas di côté lqecc, neɣ argaz-nni ttruḥun iṣurdiyen-is ahat di tissit, donc acu ara txedmeḍ? C'est sûr ttruḥun-ak iṣurdiyen, acu ara txedmeḍ? Ad twexxreḍ ɣef lecɣal-nni, tu vas éviter, akka, tu vas changer d'attitude. Supposons zik ttaɣeɣ-d, zgiɣ ttaɣeɣ-d isebbaḍen, zgiɣ ttaɣeɣ-d llebsa, annect-nni yettawi-d dima, zgiɣ llant kra n lumuṛ ttawint-d, ma d-iniɣ yettawin ɣer lexṣaṣ, soit d argaz neɣ d tameṭṭut, tout dépend d acu. Donc, acu ara nexdem? Ad d-neṭṭef la situation, ad nwali anda iqqers, anda teqqers, ad nwali anwa yettilin, d acu d ssebba n wuguren. Donc, on va essayer akka de minimiser les dépenses. Ma yella d tameṭṭut-nni i yedépensayen aṭas, ad teɛreḍ ad tcuḥ ciṭuḥ iman-is, ad tserreḥ ad teṭṭef cwiya afus-is, argaz-nni diɣen ad iɛreḍ ad icuḥ ciṭuḥ. Donc, ma yella i sin ad ɛerḍen, wa ad tzeyyrem ciṭuḥ taswiɛt, donc, acu ara txedmem, ad teffɣem i la situation-nni. Il faut identifier la source du problème. Akka, échanger, bien sûr, ilaq ad tbeddlem, akka, tettɣimam i liḥala-nni. Demander conseil. Il y a des fois diɣen, zeɛma ad d-tafeḍ argaz mačči d lɛib, ma yella ur tessineḍ ara ad tesselḥuḍ lḥaǧa, neɣ ur tessineḍ ara dans un domaine, yezmer peut-être t'engagiḍ ɣef kra n leḥwayeǧ, après tufiḍ-d iman-ik tettḍeggireḍ iṣurdiyen, xaṭer le domaine-nni ur tessineḍ ara ad t-tgérer. Donc, il faut demander conseil. Llan peut-être des gens ara twaliḍ, win ara twaliḍ, des gens de confiance, des gens qui peuvent t'aider, qui peuvent te donner un conseil. Di lḥaǧa-nni ur ttengagi ara, akka di lḥaǧa, ma yella ur tessineḍ ara, des fois, il faut avoir l'avis des autres. Akka, peut-être tebɣiḍ ad engagiḍ tameṭṭut, ad tengaji kra n ccɣel, yezmer ccɣel-nni ad txedmem akken ad texṣer iṣurdiyen. Tellement nettat tebɣa ad texdem lḥaǧa-nni, mais yezmer lḥal peut-être txuṣṣ-itt tmussni. Tamussni-nni, ma yella tengaji akken s lqella n tmussni-nni, yezmer ad texṣer iman-is, ad ternu argaz-is. Acu ara texdem? Truḥ ar yiwet akka yessnen di le domaine-nni, tesɛa ṛṛzana, tesɛa une sagesse, tciwer, qu'est-ce que tu en penses di ccɣel-agi, ad d-tefk un conseil. Yezmer lḥal ad s-tini xdem akka, xdem akka, xdem akka, éviter annect-agi, ruḥ syagi, mačči syagi, donc des conseils. Demander les conseils des autres. Akka, yezmer ad tdemanded le conseil, soit d argaz neɣ d tameṭṭut. Akka, même en couple, ma yella dans certains domaines anda teḥwaǧem des conseils. Akka, peut-être argaz va demander des conseils par rapport à ses finances, comment gérer takebbanit, ma yesɛa takebbanit, neɣ amek ara gérer. Donc, conseil, xaṭer win yessnen un domaine, neɣ win yessnen, yesɛa tamussni di lḥaǧa, ils peuvent, akka, ils peuvent t'aider, yezmer ad k-iɛiwen, yezmer ad k-yorienter. Yelha ad yili, bien sûr, conseil, ad yili conseiller financier chrétien. Ad yili d amasiḥi, bien sûr. Quelqu'un yessen Sidi Ṛebbi, quelqu'un yessen Ɛisa, yessen acu la foi, wakken ur k-yettḍurru ara. Diɣen, il faut avoir pratiqué la générosité, même dans les temps difficiles. Ad neḥfeḍ, ad nelmed, ad nili généreux. Akka, même di lewqat iṣeɛben, peut-être ahat tettidireḍ dans des temps difficiles, mais ad tafeḍ, ma serrḥeɣ, axaṭer yella sser deg wannect-agi. Acḥal n tikkal ad tafeḍ teddreḍ-d ay argaz neɣ tameṭṭut lexṣaṣ, parce que ahat vous n'êtes pas généreux. Ahat tesɛam cci, tesɛam cci, ur tellam ara d lbaraka i wiyaḍ. Iwacu ma tesɛuḍ cci ad tjemɛeḍ kan iman-ik, ur s-nfiɛen ara wiyaḍ? Tikwal, Ṛebbi ad iɛemmed akka tiswiɛin-nni, lexṣaṣ ɣef cci-nni-inek, i wakken ad k-yesselmed Sidi Ṛebbi ad tserrḥeḍ. Il faut bénir les autres. Ma yella yefka-yi-d Sidi Ṛebbi, yefka-yi-d Sidi Ṛebbi cci iṣurdiyen, ur t-jemɛeɣ ara kan iman-iw. De temps en temps, akkagi ad buddeɣ imdanen. Akka ad serreḥ même di la situation di lexṣaṣ. Peut-être ad d-tɛeddiḍ dans des situations anda txuṣṣeḍ, ahat ulac acu ara teččeḍ, ahat tɛeddaḍ di lexṣaṣ, mais ma iserreḥ akken ufus-ik ad txedmeḍ un geste ar walbeɛḍ akkagini ixuṣṣen, pourtant kečč i txuṣṣeḍ, mais tbuddeḍ wiyaḍ. Iba d acu ara yexdem Sidi Ṛebbi? Ad tt-ibeddel teswiɛt. Liḥala-nni-inek ad tbeddel, axaṭer iserreḥ ufus-ik. Donc, Ṛebbi ad ibarek. Am tmeṭṭut-nni i d-yusan, twalam, ttaken-d lewɛadi di lǧameɛ iqedsen. Donc, yenna-ak Yasuɛ Lmasiḥ iwala, ttaken-d akka imerkantiyen-nni, srusuyen-d akka cci-nsen, deg lewɛadi, ttaken lweɛda. Yenna-ak dɣa truḥ-d yiwet tmeṭṭut, d tameɛruft akka, ur tesɛi ara iṣurdiyen, ḥaca yiwen uṣurdi i tesɛa deg uxxam-is, tmudd-it-id. Yenna-yas Yasuɛ Lmasiḥ, seg wigi merra, d tameṭṭut-agi akk i d-yefkan akter n wiyaḍ. Yenna-yas axaṭer nettat seg wayen akken tesɛa i d-tefka. Donc, umneɣ belli tameṭṭut-nni, umneɣ belli Sidi Ṛebbi ad tt-ibarek. Xaṭer mi s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ tefka-d akter n wiyaḍ. Donc, umneɣ belli tameṭṭut-nni, le cœur-nni tesɛa akkenni, tburek wiyaḍ nniḍen, xas akken txuṣṣ, Umneɣ Sidi Ṛebbi ad tt-ibarek. Umneɣ diɣen, ma yella nekkni en tant que couple, nella d imdanen yettɛawanen wiyaḍ, yettserriḥ ufus-nneɣ, yenna-ak, il y a plus de joie à donner que de recevoir. Yella lferḥ aṭas mi ara nmudd. Yettili lferḥ aṭas mi ara nmudd. Tettili lbaraka aṭas mi ara nserreḥ, mi ara iserreḥ ufus-nneɣ. Umneɣ belli un couple vraiment yettserriḥen, yettɛawanen wiyaḍ, Sidi Ṛebbi ad ten-iɛawen. Tikwal yezmer peut-être akken tettsellikeḍ tagi, c'est un principe ay atmaten taysetmatin. Wagi ddreɣ-t i twacult-inu, ddreɣ-t akka di lḥayat-inu. Ufiɣ-d akken txeddmeḍ ara k-yettwaxdem. Tettɛawaneḍ imdanen, ba ad d-tafeḍ imdanen ara k-iɛawnen. Tettɛawaneḍ imeɣban, ba Sidi Ṛebbi ad iḥun fell-ak. Di teswiɛt ad d-tɛeddiḍ i lexṣaṣ, Ṛebbi ad d-inub. Parce que tettɛawaneḍ, tserrḥeḍ, iserreḥ ufus-ik. Donc, d akken txeddmeḍ ara k-yettwaxedmen. Umneɣ belli ma yella nettbarak, ad nettuburek ay atmaten taysetmatin. C'est pour ça, diɣen ay atmaten, principe-agi ilaq ad t-nesɛu dans notre couple. Lḥaǧa nniḍen, comment éviter, comment gérer les problèmes des finances dans le couple. Mačči d les problèmes ur yettilin ara, mačči d imenɣan ur yettilin ara. Il faut pardonner. Ilaq ad nesɛu, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad nesɛu ṛṛeḥma n way gar-aneɣ. Mačči d aɣbel. Tezmer tili tmeṭṭut-ik teɣleḍ financièrement, truḥ tṣerref, texdem lɣelṭa, mačči d aqerruy ad s-tekkseḍ. Neɣ tameṭṭut, argaz-nni iɣleḍ, il faut savoir pardonner. Ur ilaq ara ad nettlumu wayeḍ, ad ttlumu tameṭṭut-iw, d kemm i ssebba, parce que d kemm i ɣ-issawḍen ar liḥala-agi. Donc, ma yili imenɣan, ma yili ttilint les tensions, ad yili lǧerḥ, wa ad iḍur wa, wa ad ixdem lmal i wa. Donc, le manque de pardon ad ixleq les problèmes daxel couple. Donc, acu i ilaqen? Ilaq ad nemsamaḥ. Il faut avoir le pardon daxel couple-inek. Pardonner, si un des deux a mal agi, reconstruire la confiance. Ma yeɣleḍ yiwen, il faut pardonner. Ulac amdan, yezmer argaz-nni, peut-être argaz-im yengagé kra n lumuṛ, yeɣleḍ financièrement, ixdem lɣelṭa, mačči d aqerruy ad s-tekkseḍ. Il faut pardonner. Nniɣ-t-id ay atmaten taysetmatin, mačči d aɣlaṭ ur nɣelleḍ ara. Mačči d tameṭṭut i iɣelṭen ar lǧiha n urgaz-is. Wayen yeɛnan les finances. Mais ma neɣleḍ, il faut reconnaître ses torts, ɣelṭeɣ, a tameṭṭut, ɣelṭeɣ, semmeḥ-iyi. Tameṭṭut, ad s-tini diɣ i urgaz, ɣelṭi, semmeḥ-iyi. Ad msamaḥen, ad qqimen, ad ẓẓallen, Sidi Ṛebbi ad d-innal ulawen-nsen, ad msamaḥen. Xaṭer ilaq ad tili l'amertume, wakken ad kemmlen ɣer zdat. En conclusion, bac ad nfak, pour conclure l'enseignement n tmeddit-agi, l'argent est un test de fidélité et d'unité dans le couple. Zemreɣ ad d-iniɣ Ṛebbi yestesti-yaɣ, ma zemreɣ ad d-iniɣ, c'est un véritable test d'unité dans le couple. Ma tebɣiḍ ad twaliḍ un couple, ma yella dduklen neɣ acu, d tamsalt uṣurdi. Ma yella tafeḍ ttjirin bien, ma yella ttemcawaren, nniɣ-t-id, ma yella sɛan yiwen n le compte, ad t-id-wekkdeɣ, aṭas n yergazen ixeddmen des comptes bancaires iman-nsen. Taf tameṭṭut-nni tesɛa un compte bancaire. Ma yella tebḍa texriḍt, donc lmeɛna-ines llant tuffirin. Ma yella llant tuffirin, ulac la même gestion, ulac le même vision, ulac la même direction, c'est pas normal. Dans le couple, il faut qu'il y ait un seul compte. Akka, ad ilint wallen-ik ɣef le compte-nni, tameṭṭut-ik ad tẓer acu tettṣerrifeḍ, kečč ad teẓreḍ acu tettṣerrifeḍ. Yerna ur tettṣerrifem ara ma temmeslayem. Ttilin les problèmes. Ma yella kullec di tafat, nekkni d arraw n tafat, i d-iqqar wawal n Sidi, awit-d kullec ar tafat. Faut ramener toutes choses dans la lumière. Mais quelqu'un ixeddem dans l'obscurité, yetteffer ɣef wayeḍ, ad ilin les problèmes. Dieu veut que l'homme et la femme marchent ensemble dans la sagesse. Ṛebbi yebɣa argaz akked tmeṭṭut-ines ad lḥun di lekyasa, ad teddun s lekyasa dans leurs finances. Faut avoir de la sagesse. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, win ur nesɛi ara la sagesse, d acu ara yexdem? Va la demander au Seigneur. Ma txuṣṣeḍ di tmussni, la gestion, ahat, qqaren akken lǧib-ik, ur tessineḍ ad tjiriḍ, neɣ tameṭṭut ur tessin ara, txuṣṣem di tmussni, suter Sidi Ṛebbi ad wen-d-ifk tamussni. Sidi Ṛebbi, nxuṣṣ amek ara nseddu, nessin ara nseddu les finances-nneɣ, ɛiwen-aɣ a Sidi Ṛebbi. Donc, efk-aɣ-id une sagesse. Ilaq ad teddum di la sagesse, dans la gestion. La transparence et la foi. Il faut être transparent et avoir la foi. Argaz ad yesɛu liman, tameṭṭut ad tesɛu liman, argaz ad yili transparent. Ki t-id-nniɣ zdat tmeṭṭut-is, ulac d acu ara teffreḍ ɣef tmeṭṭut-ik. Tu dois être transparent envers ta femme. La femme doit être transparente envers son mari. Akka, ad nili transparent. Ceffaf, ulac tuffirin, ulac d acu yeffren. Tameṭṭut ulac acu teffer, argaz ulac acu yeffer ɣef urgaz-is. Donc, ma tili la transparence deg wayen yeɛnan la gestion financière, deg wayen yeɛnan iṣurdiyen, ur ttilin ara les problèmes. Les finances ne doivent pas être une source de division, mais un terrain de collaboration et de confiance. Ur ilaq ara ad yili ssebba imenɣi les finances-nneɣ. Ur ilaq ara ad yili iṣurdi, ur ilaq ara ad yili ma tafeḍ un couple ttnaɣen ɣef iṣurdiyen, il y a un problème dans ce couple. Ur ilaq ara ad yili un problème financier gar wergaz d tmeṭṭut, neɣ la cause des problèmes gar-asen d les causes financières. Tura ad nehder ɣef les choses, bien sûr, ttilin les problèmes. Mais amer d lebɣi, ur ilaq ara ad d-ilin. Ur ilaq ara ad d-ilin, ma d agella kul yiwen yeqqim di, d'ailleurs, l'enseignement-agi, d annect-agi l'objectif. Comment éviter? Comment, c'est normal, ma yella txedmeḍ taxriḍt iman-ik, tameṭṭut texdem taxriḍt iman-is, ar zdat, xeẓret akk wid akk yesɛan, ma yebda-tt à l'avance, je connais beaucoup de personnes akka, i tazwara déjà tebḍa la vision. Si tazwara argaz-nni as-yini nekk ad xedmeɣ un compte bancaire, bah, c'est lweqt ad divorcin. Argaz-nni ixeddem un compte bancaire weḥd-s, tameṭṭut compte bancaire, bah, cemma, cemma, ad lḥun, ad lḥun, acḥal, ad qqimen aseggas, ɛamayen, 3 snin, hop, divorcin. Ttruḥun ara mbaɛid. C'est parce que ur yeddukel ara ṛṛay, yeddukel ara la gestion. Donc c'est très important, ay atmaten. Il faut avoir la confiance. Ilaq ad tili thiqa. Argaz ad yesɛu thiqa di tmeṭṭut-is, tameṭṭut ad tili, bien sûr, la transparence. Axaṭer, généralement, anda tella la transparence, d acu i d-yettawi la transparence, ay atmaten, taysetmatin? Ma tili transparent avec ta femme, tameṭṭut ad tili transparente d wergaz-is, ulac tuffirin deg wayen yeɛnan aṣurdi, eh ben, ad tili la confiance. Ad tebnum thiqa gar-awen. Tameṭṭut-nni ad tettkel aṭas fell-ak, ad tettkel ɣef tmeṭṭut-ik. Azekka ad s-tefkeḍ, ad truḥ nettat tesɛa une carte bancaire ad teffeɣ, tettekleḍ belli tameṭṭut-nni-inek, parce que elle est transparente yid-k, kečč tu es transparent yid-s, eh ben, tettekleḍ, azekka ad texdem, tettjiri imak-nni, teddisidi imak-nni, ma tili la transparence gar-awen, eh ben, ur tettagad, donc, ulac, ad tili même la confiance gar-awen, ad tili thiqa d tameqqraḥant. Thiqa tzid yeḥmaya gar-awen, tzid la confiance gar-awen. Annect-nni ara yebnun aṭas le couple, ay atmaten, taysetmatin. Amen. Voilà, donc, grosso modo, ma zemreɣ ad d-iniɣ, newweḍ-d ɣer taggara n l'enseignement n wass-agi. Bɣiɣ ad neẓẓal akka, nsuter leɛfu, déjà ma yella nesɛa des problèmes f lǧal gar ma yellan yergazen d tlawin i d-yettnaɣen, ahat ssebba iṣurdiyen, llan wuguren gar-asen ɣef ssebba n uṣurdi. Bɣiɣ ad neẓẓal ɣef les couples qui vivent des difficultés financières. Ad neẓẓal ɣef les couples yesɛan lexṣaṣ deg uṣurdi, wakken Sidi Ṛebbi ad d-inub. Akka ad neẓẓal, axaṭer akka i t-id-nniɣ akkenni, ma yella tesɛam une situation financière, des problèmes financiers, ẓẓallet. Ad neẓẓal akka, Sidi Ṛebbi ad ibeddel taswiɛt-nwen. A Baba Ṛebbi aḥnin, wwiɣ-ak-in aytmaten akked taysetmatin i ɣ-d-ittmaqalen, a Sidi Ṛebbi, qui traversent des moments très difficiles financièrement. Ahat, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, vraiment, ufan-d iman-nsen, sɛan uguren deg wayen yeɛnan aṣurdi. Ahat ur ẓran ara ansa sen-d-tekka tyita, ahat peut-être c'est une malgérance, ahat c'est un manque de sagesse, ahat d leḥmala uṣurdi akka i t-id-nebder i tazwara, ma yella yella ṭṭmeɛ, ma yella yiwen yettḍeggir akter n wayeḍ. A Baba Ṛebbi, lli-d iẓri n waytmaten d taysetmatin, efk-asen-d une connaissance, efk-asen-d tamussni, comment gérer leur couple, ad ilin des bons gestionnaires financiers, Sidi Ṛebbi, dans leur couple. A Baba Ṛebbi, ur ttilin ara wuguren, ma llan wuguren gar waytmaten d taysetmatin yesɛan imenɣan ɣef ssebba n uṣurdi, a Baba Ṛebbi, ahat d lexṣaṣ, walakin lexṣaṣ-nsen tameddit-agi, d kečč ara d-isersen afus-ik. D kečč ara ibeddlen liḥala n waytmaten d taysetmatin yesɛan, yettidiren des problèmes financiers tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ɛiwen-iten. Di leɛnaya-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, ssufeɣ-iten-id di liḥala-agi. D kečč i d-ittnubun. A Baba Ṛebbi, tenniḍ: à moi l'or et l'argent. Ddheb d lfeṭṭa d ayla-w. A Baba Ṛebbi, kullec d ayla-k, d kečč i d-ittṛezziqen, d kečč i ɣ-ittɛeggicen, d kečč i ɣ-isrusuyen ama d llebsa. A Baba Ṛebbi, kečč i d-innan ur ttḥebbiret ɣef acemma. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in aytmaten d taysetmatin yettidiren lexṣaṣ deg umɛic, di llebsa. A Baba Ṛebbi, kečč ara d-inuben i lexṣaṣ-nsen. D kečč ara ibeddlen taswiɛt-nsen financière. Ma yella tettwaliḍ-d a gma, a wetma, di lewqat-agi, ẓẓal wakken Sidi Ṛebbi ad ibeddel taswiɛt-inek financièrement. Awi-d akka les finances-inek zdat Sidi Ṛebbi, ahat peut-être iqqers uḍellaɛ neɣ teqqers akkagi, yella yettaker-ak akka cciṭan deg uṣurdi-inek, bɣiɣ ad neẓẓal. A Sidi Ṛebbi, ḥareb ɣef tjerniṭ-nneɣ. Sidi Ṛebbi, ḥareb ɣef les finances-nneɣ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in taxriṭ-iw, wwiɣ-ak-in iṣurdiyen-inu, wwiɣ-ak-in iṣurdiyen n tmeṭṭut-iw, wwiɣ-ak-in iṣurdiyen i d-neckcam akka di twacult-nneɣ, dans les couples. Wwiɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, taysetmatin d waytmaten, leurs finances entre tes mains, Seigneur. A Baba Ṛebbi, d kečč i yettbaraken. Sers-d afus-ik. Sers-d afus-ik, ay Ameɣlal. Smeḥt-iyi kan. Sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi aḥnin. Sers-d afus-ik ɣef les problèmes financiers n waytmaten. Wwiɣ-ak-in iṣurdiyen-nsen, wwiɣ-ak-in lxedma-nsen. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, d kečč ara yekksen akk tawekka yettakren lerẓaq-nsen, cci-nsen, d uṣurdi-nsen. Baba Ṛebbi, d kečč ara d-isersen afus-ik, tawaṣṣara-inek, la protection ɣef les finances-nneɣ, ɣef les finances n waytmaten d taysetmatin. Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken. Xas di cwiṭ, Baba Ṛebbi, ad d-yili leqniɛa. Di cwiṭ, a Sidi Ṛebbi, d kečč i yettbaraken. D kečč i d-ittnubun. Baba Ṛebbi, rriɣ-ak-in aṣurdi-nsen, rriɣ-ak-in tixriḍin-nsen. Wakken ad ten-tesnerniḍ, ad tbeddleḍ la situation-nsen. Ma llan wid yesɛan akka, ahat peut-être axeddim ur ttceccamen ara. Plus, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ldi tiwwura. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k ad twenɛeḍ, tu vas apporter un changement, tu vas bénir. Ad tili twenneɛ la situation financière n waytmaten d taysetmatin. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ad kksen iɣeblan, ad kksen imenɣan. Donc, dans les couples, a Baba Ṛebbi, d-yettidiren des tensions, des problèmes financiers, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, ma yella tameddit-agi, il y a des gens qui sont endettés. Llan wid yesɛan ṭṭlaba. Ma yella tettwaliḍ-d a gma, wetma, tesɛiḍ ṭṭlaba, ad neẓẓal. Tameddit-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad tekkseḍ ṭṭlaba-agi. Wwiɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, ṭṭlaba-agi n gma akked wetma, ṭṭlaba-agi n twacult. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ṛḥem. Akken d-yenna wawal-ik di Deutéronome 28. Tenniḍ-d, a Sidi Ṛebbi, ad treḍlem, ur d-treṭṭlem ara. Baba Ṛebbi, ad tili en abondance. Baba Ṛebbi, d awal-ik i t-id-yennan. Di leɛnaya-k a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin warraw-ik d yessi-k en abondance, ur ttxaṣṣan ara. Baba Ṛebbi, ad tili la bénédiction, ad tili lbaraka ɣef les finances-nsen. Sidi Ṛebbi, ad tekkseḍ ṭṭlaba. Ya Baba Ṛebbi, ad d-yili tawant, ad d-yili lxir deg ikufan-nsen, deg ijerniḍen-nsen, deg iṣurdi-nsen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. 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 Rimina shakara barabas. Alléluia, alléluia. Ad nẓall akka, vraiment, Sidi Ṛebbi, ad s-nini, kkes-aɣ ṭṭmeɛ. Xaṭer tikwal d acu d-ittawin d ṭṭmeɛ. Tikwal la chair. La chair tettawi-yaɣ ay atmaten, taysetmatin, ttaf tameṭṭut-nni tettḍeggir aṭas iṣurdiyen, xaṭer la chair-ines. Ahat tettxemmim kan, ad d-aɣ, ad d-aɣ, argaz-nni daɣ kif kif, la chair, llant leḥwayeǧ daɣen i yettḍeggiren. Ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi efk-aɣ leqniɛ. Ayen ilaqen kan. Nesɛu leqniɛ, nesɛu un équilibre akka i tudert-nneɣ. Baba Ṛebbi efk-aɣ-d leqniɛ di lḥayat-nneɣ. Wakken ur nettili ara d irgazen ttḍeggiren. Tenniḍ-d a Yasuɛ Lmasiḥ, celui qui est fidèle dans les petites choses sera fidèle dans les grandes. Tenniḍ a Sidi Ṛebbi, ur zmir ad ken-iwekkel Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ma yella f lerẓaq imecṭaḥ tettakrem, ma yella ur tellim ara d imekdiyen. Amek ara ken-iwekkel ɣef lerẓaq n tidet? Baba Ṛebbi, nebɣa ad nili d imekdiyen. Nebɣa, Baba Ṛebbi, xas ciṭuḥ i nesɛa, Baba Ṛebbi ɛzizen, nesɛu leqniɛa. Ur nṭemmeɛ ara, ur nḥemmel ara aṣurdi. Di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi, kkes, rreẓ akk ayen yellan d ccehwa n lmadda. Xaṭer d annect-agi i yettawin amdan i wakken ad d-ikk nnig wayeḍ. I wakken amdan ad yettazzal kan. Ahat tikwal nettkumpari iman-nneɣ ɣer wiyaḍ. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ ad nesɛu le contentement, leqniɛa daxel-nneɣ. Ad nesɛu leqniɛa s wayen i ɣ-d-tefkiḍ, a Baba Ṛebbi, ad t-neḥrez. K-nini ṣaḥit. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, ɣef wayen i ɣ-d-tettmudduḍ, ɣef wayen i ɣ-d-tefkiḍ. Efk-aɣ-d la sagesse, efk-aɣ-d leɛqel, ur ɣ-itteffeɣ ara leɛqel. Ma yella, Sidi Ṛebbi, ɣef les finances-nneɣ, ad nili, Sidi Ṛebbi, nesɛu, on va se contenter de ce qu'on a. Seg wayen i nesɛa kan, a Sidi Ṛebbi. Alléluia. Alléluia. Amin. Ferḥat Yacuɛa, yenna-k: "آمين، الرب راعي لأن لا يعوزني شيء." Ṛebbi d amsellek-inu, akka d ameksa-inu, ur yettxaṣṣa wacemma. D ṣṣeḥ, d Ṛebbi i d-ittnuɣun, ulac d acu ara ɣ-ixaṣṣen, d tidet. Amen. Arif Agour, amen. Merci Seigneur pour ta bienveillance au nom de puissant Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Shalom, enfant de Dieu, soyez bénis, bénis dans le nom du puissant Jésus-Christ. Amen. Naomi chérie. Alléluia. Ṣaḥit, merci beaucoup, a wetma. Ma llan quelques sujets, bɣiɣ ad profiter puisque ad nernu 10 minutes. Qqiment-aɣ 10 minutes ad nekfu live n wass-agi. Ma llan des sujets de prière, ad nẓall akka brièvement, ad neṭṭef 10 minutes, quelques sujets. Ma llan wid yesɛan akka des sujets, neɣ wid yesɛan akka quelque chose à partager, neɣ un verset, neɣ quelque chose, ad nernu 10 minutes, ad nclôturer le live n wass-agi. Parce que newweḍ-d ɣer taggara n live n wass-agi. Alléluia. Alléluia, alléluia. Bɣiɣ ad nẓall ay atmaten si leɛḍil ma llan wid yesɛan des sujets ad ten-id-fken. Bɣiɣ ad nẓall ay atmaten taysetmatin ɣef les couples. Akka i d-yettwaqalen akka i di lawan-agi, ahat il y a des couples qui vivent des tensions, bɣiɣ ad nẓall vraiment aɛdaw yekkat tiwaculin, bɣiɣ ad nẓall ɣef les couples tameddit-agi. Alléluia. Baba Ṛebbi, rriɣ-ak-in taysetmatin d waytmaten, Baba Ṛebbi qui vit, Baba Ṛebbi, des temps de tension, des problèmes dans leur foyer. Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik, wakken leḥmaya ad d-tuɣal ayen yerrẓen, ayen ihudden daxel n twacult-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad tqeccɛeḍ, a Baba Ṛebbi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin lemneɛ ɣef twaculin-agi, burek-aɣ, a Baba Ṛebbi, les couples i d-ittmaqalen, burek-aɣ tudert-nsen, burek-aɣ ṣṣeḥḥa-nsen, a Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik di leɛnaya-k, ṛḥem, a Baba Ṛebbi, barek leḥmala n waytmaten d taysetmatin tameddit-agi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ɛemran Bilɛerbi, yenna-k, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, juste une prière pour le travail, s'il vous plaît. Ad neẓẓal a gma Ɛemran, a Baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-n a Baba Ṛebbi axeddim n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, lxedma-ines, Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer d aɣrum n lmaɛica, a Baba Ṛebbi, sɣur-k, akken ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi, wakken ad d-tnubeḍ i lexṣaṣ n gma-tneɣ, ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, tajerniṭ-ines, ad tbarkeḍ axeddim-ines, a Baba Ṛebbi, ad yili d axeddim-is ara yefreḥ am netta, am twacult-ines. A Baba Ṛebbi, burkeɣ, a Baba Ṛebbi, ifassen-is, burkeɣ lxedma-agi-ines, ssutureɣ, a Baba Ṛebbi, la protection, lbaraka, a Baba Ṛebbi, ɣef uxeddim-agi-ines, d kečč ara s-d-illin leknuz, a Sidi Ṛebbi, n igenwan, seg wanda akken ur yerǧi ara, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Burkeɣ, a Baba Ṛebbi, tajerniṭ-is, burkeɣ taxriṭ-is, burkeɣ ṣṣeḥḥa-ines, axeddim-ines, a Sidi Ṛebbi, ad t-protégiḍ, a Baba Ṛebbi, ad s-d-tefkeḍ, a Baba Ṛebbi, axeddim-is ara yefreḥ am netta, am twacult-is, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. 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 Ma llan kra les sujets, ma ulac ad nclôturit, aytmaten, aysetmatin. Alawa Betrum, c'est la réalité, les femmes ont raison, malheureusement, chez nous, c'est pas dommage, c'est ça, dommage. Donc, imeslay-d inek di tmurt-nneɣ, malheureusement, c'est la réalité. Ad tafeḍ ur yettcawar wa, donc, ala beɛda di tmurt-nneɣ. Nekkni nettusawel-d en tant que chrétien, ad nbeddel tiktiwin-agi. Akka, c'est pour ça, d annect-agi i nxeddem l'enseignement, xaṭer ma llant des erreurs, ɣef ur nessin ara, ass-agi, avec les enseignements-agi, nettɛaraḍ i wakken ad nbeddel liḥala n waytmaten d tiyessetmatin, les couples, wakken ad qeɛden, akka i wakken ayen iɛewjen, akka on a hérité peut-être ahat d ttrebga de la société, ahat ur nessin ara amek i ilaq ad neddu di les couples-nneɣ, d annect-agi nebɣa ad nexdem, nekkni en tant que chrétien, yelha enfant de Dieu, arraw n Ṛebbi, ad issinen amek ara ddun, akka dans leur couple, akka, donc c'est très important ad ilin des foyers solides, akka des couples solides, akka une bonne gestion. Arif Agour, priez pour moi, j'ai un entretien cette semaine, afus n Baba Ṛebbi ad yili yid-i, s yisem n Lmasiḥ. Alléluia. Aḥif Agour, yenna-k, sɛiɣ un entretien ssmana-agi, ad k-d-yili Sidi Ṛebbi tiwwura, a gma. Donc, ad nẓall Sidi Ṛebbi ɣef l'entretien-agi, wakken Ṛebbi ad k-d-yili tawwurt, i wakken ad yili un entretien, akka c'est sûr ad tafeḍ f lekwaɣeḍ-ines, ad tafeḍ di lɣerba, Sidi Ṛebbi ad s-d-yeldi tiwwura, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Arif Agour, Aḥif Agour, a Sidi Ṛebbi, entre tes mains, Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč ay isersen afus-ik fell-as, ɣef l'entretien-agi neɣ ɣef l'entretien-agi ara yesɛu, a Sidi Ṛebbi, di ssmana-agi, Baba Ṛebbi, d kečč ara iwellhen, ama d imdanen-agi ara ixemmen l'entretien yid-s, ama d wigi teɛna temsalt neɣ les responsables, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ger-d afus-ik, tu vas accompagner, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ, ad s-d-telliḍ tawwurt anda akken ur yurǧi ara, a Baba Ṛebbi, axaṭer d kečč i yettellin tiwwura, a Baba Ṛebbi, ssefreḥ-it-id, ad yesɛeddi, kkes-as le trac, kkes-as lxuf, kkes-as, a Baba Ṛebbi, akk tqelleq, a Baba Ṛebbi, ad yettkel fell-ak, a Baba Ṛebbi, ur t-yettxaṣṣa wacemma, a Baba Ṛebbi, ldi-as-d tawwurt, iwakken ad tɛeddi en parfaite et bon, Sidi Ṛebbi, dans des circonstances akken iwata lḥal, ad iɛeddi, Sidi Ṛebbi, wa ad inǧeḥ, wa ad iréussi, Sidi Ṛebbi, l'entretien-agi ines deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Alléluia. Alléluia, alléluia. Donc, ttkel ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, a gma, Sidi Ṛebbi ad ak-d-ildi tiwwura. Akka, yenna-yak, amarezg n wid yetteklen ɣef Sidi Ṛebbi. Akka, err lettkal-ik di Yasuɛ Lmasiḥ, il va ouvrir les portes. Celui qui ferme, que personne ne peut ouvrir, et celui qui ouvre, que personne ne peut fermer. D netta i yetteldin tiwwura. Ad rreɣ gar ifassen-is l'entretien-agi, ad rreɣ gar ifassen-is Mebla ccek Sidi Ṛebbi ad ixdem lumuṛ ifazen. Amen. Soyez bénis a gma-tneɣ. Donc, nniɣ-d ma llan quelques sujets, nernu mazal-aɣ-id, qqiment-aɣ-id 5 minutes, akka ad nclôturer. Ad neṭṭef quelques sujets, ma llan kra les sujets de prière, xaṭer ass-agi mačči d la journée de prière, mais yekfa lweqt, nettaṭṭaf-d quelques sujets, nettẓalla fell-asen. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur. Aql-i ttmaqaleɣ-d ma llan quelques sujets, ma ulac ad nclôturer. Alléluia, alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur. Alléluia. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Ṣaḥit a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Ok, yelha aussi, diɣen aytmaten taysetmatin ad tpartajim live n wass-agi-nni, il faut partager au maximum i wakken ad sfaydin wiyaḍ, xaṭer tikwal nezmer ad ilḥeq wiyaḍ, simal tettpartajiyem, simal wiyaḍ ad sfaydin, akka vont bénéficier, ad walin live-agi, ad walin tiẓilla, vont être encouragés, akka, l'objectif i nxeddem, nettɛaraḍ i wakken ad d-nawi les enseignements ɣef twacult, i wakken ad qeɛdent twaculin-nneɣ, les couples-nneɣ. Bien sûr, yelha ma yella tettwalim-d akka, teṭṭafarem les programmes-agi-nneɣ, d annect-agi, xaṭer ma yella la ponctualité, tilim dima ponctuel, yeɛni ur tettṛatim ara les lives parce qu'il y a une suite. Akka am les enseignements-agi, tella une suite akka d'enseignements. Donc, c'est enchaîné, c'est des enseignements daxel ɣef twacult, mais ils sont enchaînés. Donc, i wakken ad tesfaydim, aytmaten taysetmatin, Ṛebbi ad ken-ibarek. Fatiḥa Ilwat, amen, Ṛebbi ad k-ibarek. Tanemmirt a weltma, soyez bénis. Ṛebbi ad k-ibarek, amen, je reçois et je reçois, amen. Ṭṭef s yisem n Lmasiḥ, amen. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Zehwa méditation, merci. Tanemmirt a weltma, Zehwa. Ṛebbi ad ken-ibarek. Donc, on va clôturer, ma twalam, xaṭer walaɣ, apparemment ulac les sujets. Sagi, donc, juste uqbel kan ad kfuɣ. Donc, je vais essayer d'être, Saɛdawi Muki, merci a gma ɛzizen, j'aime beaucoup tes lives. Tanemmirt, gma Saɛdawi Muki, soyez bénis, Ṛebbi ad k-ibarek. Merci beaucoup pour l'encouragement. Merci pour le message, amen, que Dieu vous bénisse. Marie, Maria, tanemmirt, Maria, merci beaucoup. Soyez bénis. Nanu, ad k-ibarek Ṛebbi a gma, s yisem n Lmasiḥ, amen. Soyez bénis aussi, Nanu. Tanemmirt aytmaten taysetmatin. Donc, ad nclôturer ma tebɣam avec un chant, akka, nḥemmed Sidi Ṛebbi. Ad s-nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi, imi d netta i ixedmen tameddit-agi. Akka, vraiment, ad nekfu avec un chant. Ccna-agi d tiɣri akka, ahat peut-être tettidireḍ i les couples yettidiren des temps, peut-être lexṣaṣ, ahat d iɣeblan, mais siwel i Yasuɛ Lmasiḥ i wakken ad ibeddel taswiɛt-inek. Akka, yezmer ḥayt, ur ẓriɣ ara la situation i tettidireḍ actuellement, mais ad tt-nerr gar ifassen n Sidi Ṛebbi, xas abrid-ik yessawen, siwel i Ṛebbi ad k-yeṭṭef afus. Alléluia. Xas teɣliḍ, ẓer-ak medden, ur k-ittɛemmid ara ɣef wammus, iḥun fell-ak, ur k-ittaǧǧa ara. Alléluia. S abrid-ik yessawen. Siwel i Ṛebbi-k yeṭṭef afus. Xas teɣliḍ kesran-k medden, ur k-ttɛemmid ɣef lmut. Xas abrid-ik yessawen. Siwel i Ṛebbi-k yeṭṭef afus. Xas teɣliḍ kesran-k medden, ur k-ttɛemmid ɣef lmut. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Ur ttarra ɣer wul-ik, ur ttmuqul ɣer wiyaḍ. Ɣur Ṛebbi rfed allen-ik, ɣur-s aṭas ɣlayeḍ. Ur ttarra ɣer wul-ik, ur ttarra ɣer wul-ik, ur ttmuqul ɣer wiyaḍ. Ɣur Ṛebbi rfed allen-ik, ɣur-s aṭas ɣlayeḍ. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Ur s-qqar abrid iḍul, ur s-qqar wa yessiwḍen. Xas ul-ik yeḥzen yermel, Sidna Ɛisa k-yesferḥen. Ur s-qqar abrid iḍul, ur s-qqar wa yessiwḍen. Xas ul-ik yeḥzen yermel, Sidna Ɛisa k-yesferḥen. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Xas abrid-ik yessawen, siwel i Ṛebbi-k yeṭṭef afus. Xas Ɣas teɣliḍ k-ẓran-k medden, ur k-ttɛemmideɣ ɣef amur. Ɣas abrid-ik yessawan, siwel i Ṛebbi ad k-yeṭṭef afus. Xas teɣliḍ k-ẓran-k medden, ur k-ttɛemmideɣ ɣef amur. Iḥun fell-ak, iḥun ur ɣelliɣ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-aɣ, iḥun ur ɣ-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Tɣelliḍ ara gma. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi, d ṣṣeḥ tettḥunuḍ fell-aneɣ, ur ɣ-tettaǧǧaḍ ara, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, rriɣ-ak-in kra n teswiɛt n gma d wetma. Baba Ṛebbi, d kečč i yettbeddilen taswiɛin. Deg ifassen-ik, ay Ameɣlal, ay llant. Rriɣ-n taswiɛt n gma d wetma. A gma, ur ttagad ara, Ṛebbi ad iḥun fell-ak. Ur ttagad ara taswiɛt-inek, xas abrid-ik iḍul, xas taswiɛt-ik tewɛer. Sidi Ṛebbi ad k-yeṭṭef afus. Yasuɛ Lmasiḥ ad iḥun fell-ak, ad iḥun fell-am. Ur tɣelliḍ ara, ur tɣelliḍ ara a gma. Iḥun fell-ak, ur k-ittaǧǧa ara. Xaṭer iḥemmel-ik, iḥemmel-ikem a wetma. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya. Halleluya, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Tanemmirt-nwen ay atmaten taysetmatin, imi teqqimem akked-neɣ. Lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi ad tili ɣef yiḍes-nwen. A Baba Ṛebbi, burkeɣ merra taysetmatin d waytmaten i d-iqqimen, i yeqqimen akked-neɣ izgel almi d tura. Baba Ṛebbi, burkeɣ ṣṣeḥḥa-nsen, burkeɣ tudert-nsen, burkeɣ iḍes-nsen. Baba Ṛebbi, sers afus-ik tameddit-agi, wakken lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ɣef wulawen n waytmaten d taysetmatin. Baba Ṛebbi, iḍes-nsen ad yili ḥlaw tameddit-agi. Sidi Ṛebbi ɛzizen, lehna-inek, ṭṭmana-inek. A Baba Ṛebbi, ayen akk i fi neẓẓul, ayen akk a Baba Ṛebbi i d-nedder tameddit-agi, ad k-nini ṣaḥit. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef ṛṛeḥma-k. Ṣaḥit ɣef lhu-inek a Baba Ṛebbi. Ṣaḥit imi teččureḍ ulawen-nneɣ d lferḥ. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, xaṭer dima telhiḍ ɣer lǧiha-nneɣ. Ṣaḥit imi a Baba Ṛebbi txedmeḍ-aɣ leḥsan. Ṣaḥit ɣef wawal-ik i d-nesla. Ṣaḥit ɣef la présence-inek gar-aneɣ. Baba Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik. Baba Ṛebbi, ɣef wayen akk i d-nedder ass-agi. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Barek iḍes n waytmaten, barek lewqat i d-iqqimen, barek ssmana-agi ara idiren, a Sidi Ṛebbi, ad tili d ssmana ifazen. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Lehna n Sidi Ṛebbi, talwit n Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad teččar, ad teḥrez akk ulawen-nwen. Burkeɣ-ken deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Iḍ ameggaz, tirga lɛali, ar tikkelt nniḍen ay atmaten taysetmatin. Amin.